the witnesses we have. The evidence is always devastating, moving, and I know many of you find it difficult. But I know also you all understand the importance of listening and the support that you are giving simply by sitting listening, as hard as it is to hear, because then we all become witnesses, don't we, in our different ways, and we can act on that. So, again, forgive my pronunciation of everybody's names. I've tried to rehearse with them how to pronounce, but they're all being very kind to me because I've got everybody's name wrongly pronounced so far. So forgive me. But by the end of the day, I promise to be an expert on Persian names. How's that? Maybe. All right. So we're going to hear from eight witnesses. It's very difficult, but if you can try and encapsulate the points you want to put across in around 10 minutes, because that also would give me an opportunity maybe to ask a question here and there and go back to being a lawyer if I can. If you can't, there's absolutely no problem. There's the space and the time here. So the first person, please, if I could ask that we can hear now from Ezat Habinejad. Close? Yes. Not bad, not bad. Yeah, yeah. If we can hear from her. Thank you. If we could hear from her first, and she is sitting next to her son, who also may, I understand, say a few words as well, although he was obviously extremely young. He was a baby at the time of the event she's going to talk about. But if I could hand over to her now. Thank you. با سلام خدمت همه شما و با تشکر که توی این جلسه مهم منو دعوت کردین. چون فرصت خیلی محدوده مجبورم خیلی از چیزها رو نگم، وگرنه من تجربه 30 سال زجر و شکنجه و 1001 مشکل که برای همه خانواده ها من جمله خانواده من پیش اومده دارم. فقط شروعم اینه که من همسرم سال 60 در مهر ماه دستگیر شد و من و دختر 1 سالم 2 ماه بعد دستگیر شدیم. من بعد از و ناگفته نمونه دختر 1 ساله من 3 ماه با من توی اتاق خیلی کوچیک 35 نفر بودیم، بدون پنجره، بدون هیچ. دختر من تنها نبود، 3 تا بچه دیگه هم همراه با مادراشون در همون سن 1 سال تا 2 سال بودن و حتی اون اتاق پنجره نداشت و این بچه من و اون بچه‌های دیگه 3 ماه بیرون رو ندیدن، فقط تو اون فضا بودن. هرچی التماس میکردم اجازه بدید من بچه‌مو بفرستم بیرون، میگفتن تا بازجویی تموم نشه ما بهت اجازه نمیدیم. خلاصه بچه‌م رفت بیرون و گذشت. من بعد از 2 سال آزاد شدم. همسرم هم بعد از 3 سال و نیم، 3 سال بهش حکم دادن 6 ماه اضافه، خلاصه 3 سال و نیم اوایل سال 1364 اوایلش آزاد شد. ما دوباره زندگیمون رو از نو شروع کردیم و گفتیم خب دیگه با دخترمون که به اصطلاح خانواده جمعی ندیده بود گفتیم دوباره زندگی رو شروع کنیم. من باردار شدم و احسان 10 روزه بود، دوباره ریختن و مهدی رو دستگیر کردن. هرچی ما میگفتیم چی شده، به من بگین چی شده. همسرم خودش هم تعجب کرده بود، میگفت نمیدونم برای چی. بردنش، ولی بعد که نگهش داشتن گفتن آره ما فهمیدیم که یکی از دوستاش که قبلا زندانی سیاسی بوده اومده بود اروپا، بهش زنگ زده فقط در حد احوال پرسی. به خاطر این تو تابستون 65 بهش 5 سال حکم دادن. رازینی بهش 5 سال حکم داد. منم دیگه هر هفته پنجشنبه ها ملاقات بود با 2 تا بچم، احسان و امینه رو دستشون میگرفتم میبردم ملاقات مثل همه، تا اینکه از اوایل یعنی از فروردین ماه سال 67 شرایط زندان خیلی تغییر کرد. یک سر بچه‌ها ممنوع ملاقات می‌شدن.
مثلا چند تا از بچه‌ها رو تبعید کردن به تهران که یکی از دوستای خودم بود به اسم دوستای مثلا نزدیکمون به اسم جعفر هاشمی و 5 نفر دیگه. اینا رو تبعید کردن به زندان اوین. خیلی شرایط خاص بود. هر دفعه ما می‌رفتیم ملاقات یه عده میگفتن شما امروز ملاقات ندارین. تا اینکه اوایل مرداد ماه کلیه بچه‌های زندانی سیاسی ممنوع ملاقات شدن. هرچی ما میگفتیم جواب نمیدادن، فقط با توهین و فحاشی. زندان میگفت برو دادسرا بپرس، دادسرا میگفت برو سپاه بپرس، سپاه میگفت برو زندان بپرس. یعنی ما رو همونطور نه که من، همه خانواده ها یک سر ما در حال به قول من پرسجو، ولی هیچ پاسخی به ما داده نمیشد. تو شهر در ضمن ناگفته نمونه همسر من در زندان وکیل آباد مشهد، ما مشهد زندگی میکردیم، اونجا زندانی بود. اولش باید میگفتم ببخشید. توی شهر مشهد پیچیده شده بود که یه عده از زندانیای سیاسی رو اعدام کردن، ولی هیچ کدوم نمی‌تونیم باور کنیم چرا که همشون حکم داشتن. خیلی از مادرها بودن که میگفتن از ما سند خواستن، وثیقه خواستن، قرار بچه‌مون آزاد بشه، ولی اونا هم ممنوع ملاقات بودن. خلاصه این رفت و گذشت تا اینکه 13 آبان 67 به پدر همسرم که شهرستان بود، تو بوجنورد زندگی میکنه ایشون که شوهر من همونجا بزرگ شده، به پدر همسرم زنگ زده بودن که بیاد دادسرای بوجنورد کارت داریم. پدرش میره دادسرا، بهش میگن که ما 2 ماه پیش مهدی رو اعدام کردیم و ازش تعهد کتمی میگیرن که تو حق برگزاری هیچ گونه مراسمی رو نداری، اگر مجلسی بگیری برای بچهای دیگه و برای خودت خیلی بد میشه. پدر همسرم میگه خیلی خوب، اگه اعدام کردین کو وسایلش، کو جنازهش؟ میگن که ما به هیچ خانواده جنازه وسیله نمیدیم، جنازش هم توی بهشت رضای مشهد، به اصطلاح قبرستان مشهد اسمش بهشت رضاش، اونجا دفن کردیم. بعد از اون دیگه به اصطلاح خودشون خانواده ها رو میخواستن دادسرا، یا اینکه بالاخره یه جوری به خانواده ها خودشون اعلام میکردن ولی وسیله نمیدادن، فقط میگفتن دفنشون کردیم. تا اینکه از طریق یکی از خانواده ها که آشنایی توی به اصطلاح آشناش توی بهشت رضای مشهد کار میکرد، بهش گفته بود که از قول من نشنیده بگه چون میترسید از به اصطلاح رژیم، ولی من شاهد بودم کامیون اینا رو آوردن و 3 جا، یعنی جا رو بعد به ماها نشون دادن، در 3 نقطه اینا رو دست جمعی دفن کردن. یکی از اون قسمت ها کنار قبر بچهای سال 60 بود که من عکساش هم همراهم هست، یعنی عکس همون قسمت ها و فیلمشون همه رو من دارم. بهشون میگه که یه قسمت کنار بچهای سال 60 بود، یه قسمت دیگه یک چیز برج مانندی، مثل فکر کنیم مثلا یه مخروط مانند گلی تو منطقه بود، ما خانواده اسمشو گذاشتیم جای برج. اونجا یه منطقه وسیع اندازه این سالن خیلی بزرگتر، اونجا همشون دفن کرده بودن. بعد خانواده ها یه روزی یکی از مادرها خودشون می‌ریزه، بعد هیچ اثری نیست، فقط اسمش هست که ما یه جای دیگه هم بود. حالا اینو من بگم، قسمت 3 بهش ما میگفتیم کنار دیوار همون بهشت رضا، سمت دیوار باز همونطور بچه‌ها رو جمعی دفن کرده بودن، یعنی 3 نقطه مشخص بود. بعد یکی از مادرها که میدونین چه حالی دارن، خیلی ناگفته نمونه که خیلی از پدرها و مادرها زمان شنیدن به اصطلاح اعدام بچه‌هاشون همون لحظه سکته کردن یا همون موقع فوت کردن. خیلی بلا سر خانواده ها اومد. ای کاش اونا الان اینجا بودن و شرح حال میدادن که چی به سر اون اومد. بعد اون قسمتی که میگم جای برج بود، یکی از مادرها خودش رو میندازه روی خاک، بعد احساس میکنه بوی ناجوری میاد، میگه اینطوری میکنه، بعد مینه شلوار یکی از بچه‌ها دیده میشه، داد میزنه، میگه بچه‌م خلاص حالش به هم میخوره. و بعد خانواده ها اومدن دوباره خاک ریختن روش و اومدن به خاطر دل خودشون اینجا رو حالت نشانه خودشون مثلا نشانه سنگای کوچولو گذاشتن که مثلا فقط میگه از نظر روحی خودشون که فکر کنم مثلا شکل قبرستانه. ولی باور کنید اونجا هم هر هفته جمعه ما صبح میرفتیم، خانواده ها گل می آوردن، هر 3 قسمت گل بارون میشد
ولی هر دفعه که ما میرفتیم اینا رو آب انداخته بودن، اون سنگا رو جمع کرده بودن، با بولدیزر صاف کرده بودن، یعنی یک سر خرابکاری میکردن. یه چند تا درخت اونجا بود، خانواده ها مادرای داغ دیده میشستن زیر سایه اون درخت‌ها که یک حال و هوایی عوض کنن، ولی متاسفانه اون درخت‌ها رو هم قطع کردن، یعنی میخواستن فقط زجر بدن خانواده ها رو. خلاصه چه بهتون بگم، خیلی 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 به همه ماها بد گذشت و کسانی که در این قتل عام توی مشهد دست داشتن، یکی حاکم شهر اسمش رازینی بود، قاضی دجالی بود که یکی رازینی بود، یکی اسمش حسینی بود، به اصطلاح دادیار ناظر زندان بود و یکی هم ولی پور. این 3 نفر نقش بزرگی در قتل عام بچه‌های مشهد داشتند. خانواده هنوزم که هنوزه باورشون نمیشه. به عنوان نمونه مادر شوهر خودم هنوزم که هنوزه تا تلفن زنگ میزنم که واسه من خودم جواب بدم مهدیه، زنگ در درس میزنم که واسه مهدی اومد، یعنی همه منتظرن چون هیچی ندیدن، نه وسیله‌ای نه قبری نه هیچی ندیدن. برای همین من الان امروز خیلی خوشحالم که شماها همچین جلساتی به پا کردین و ازتون خواهش میکنم صدای ما باشین، این آمرین و عاملین این جنایت هولناک رو به پای میز محاکمه بنشونین تا تاریخ بدونه دیگه هیچ جلادی، هیچ دیکتاتوری خودش اجازه نده که قتل عام کنه مردم ملتشو. متشکرم. I just have one question. How do you know who was on the names of those who were on the death committee? چند نفر که تونستن از مرگ برهن و اعدام نشدن اونا برای ما تعریف کردن. And for you, I keep forgetting to do that, hear my own voice. And for you, is it most important that you find out what happened, or is it most important that you see prosecutions of those who carried out the killing? So is the information about what happened and why people were killed more important than prosecutions? هر دو تا برام مهمه. هم میخوام ببینم به چه دلیل اینا حکم داشتن. خود رژیم بهش 5 سال حکم داده بود، اونم فقط به خاطر یک تلفن، فقط در حد احوال پرسی بود. و اینکه آره باید اینا همشون محاکمه بشن، باید به سزای اعمالشون برسن. من خیلی از خانواده ها رو میشناسم که واقعا دیگه نتونستن تحمل کنن، از پا در اومدن. و اسامی حدود 30 نفر رو من، حدود 25-6 نفر که از نزدیکان من هستن، نسبت فامیلی ندارن، مثلا شوهرای چند تا از دوستام که رفت آمد خیلی نزدیکی داشتیم، برادرای دوستام، یا مثلا چه می‌دونم به نوعی آشنایایی که مثلا باز دوستم بودن، اسامیشون دارم. مثلا از خانواده‌هایی بوده پدر، مادر و برادر خانومه، ستایی با هم، یعنی از این خانواده یه دختر مونده، پدرش شهید اعدام شده، مادرش اعدام شده، داییش هم اعدام شده، یعنی در یک زمان 3 تا. یا مثلا خانواده‌ای رو میشناسم که 2 تا پسرشون، محمد رضا سعیدی، علی سعیدی، 2 تا پسر همراه با هم خبر شهادت به خانواده داده شد. یا مثلا 2 تا پسر دیگه هم هستن که 2 تایشون دانشجو بودن، اونا هم همینطور. من اسامی رو نوشتم چون وقت متاسفانه کم محدوده نمیتونم، ولی اگر هر کی خواست من میتونم هم عکس اون قبرها رو بهتون نشون بدم، همین اسامی‌ها رو براتون میگم.
Thank you. Eshan, Kwarid, would you like to add anything about what happened to your family? سلام خدمت همه دوستان. خب همونطور که مادرم گفتش، من در زمانی که پدرم دستگیر میشه خب 10 روز بیشتر نداشتم و زمانی هم که اعدام میشه 2 ساله بودم. پس طبیعتاً تجربه شخصی در بابت خود قتل عام، یعنی جنبه قتل عام ندارم، ولی از یک جنبه دیگه دوست دارم که این موضوع رو در واقع گسترش بدم. مسئله‌ای که شاید به خاطر اینکه قتل عام انقدر در واقع اون بعدش عظیم هست، انقدر وحشتناک هست که باعث میشه ابعاد دیگه یه جفت شعاع قرار بگیره، در حاشیه قرار بگیره. ولی بعدی که من میخوام در واقع در موردش صحبت کنم و تجربه شخصی من هست و میخوام با شما در میون بذارم و شهادت بدم در موردش، مسئله‌ای هستش که در واقع خانواده ها توسط رژیم بعد از قتل عام هست که همونطور که یکی از شاهدین در پنل قبل هم گفتش، اونها فقط یک عضو خانواده رو اعدام نکردن، بلکه کل خانواده رو در واقع کشتن، حالا به اشکال مختلف. من 3 مورد رو میخوام مثال بزنم برای این مورد و همه در رابطه با خانواده خودم هستن که خودم به شخصه دیدم. یکیشو خب مادرم گفتش، بحث مادر بزرگم هست که بعد از 30 سال هنوز چشم به در هست و معتقد هست که یک شانسی وجود داره که رژیم این زندانیان رو و خصوصا پسر خودش رو نکشته باشه. برای همین این امید روز به روز داره در واقع شعله وجود این زنی که الان در واقع 86-7 سالش هست رو در واقع میخوره و به نوعی شکنجه روزانه است طول 30 سال. مورد دیگه‌ای که باز هم در رابطه با خانواده پدریم هستش، بحث در واقع عمه‌ها و عموهای من هست، در واقع برادر و خواهرهای پدرم که اینها بعد از قتل عام تا سالهای سال اجازه ورود به دانشگاه رو نداشتن، اجازه کار دولتی نداشتن. یعنی عملاً از طریق حکومت اینها راهی، یعنی حکومت سعی کرده بود که به هر شکلی که میتونه راه زندگی رو برای این افراد و این خانواده به طور مشخص سلب بکنه. مورد آخری هم که میخوام مثال بزنم یک جنایتی هستش که در واقع در حق پسر عموی پدر من اتفاق افتاد. اون رو قبل از قتل عام به یک جرمی که سیاسی هم نبود اصلا، هیچ ربطی، چون ایشون اصلا سیاسی نبوده، یک جوان 30 ساله که اول زندگیش بوده، این رو به یک جرمی که در واقع مرتکب هم نشده بود دستگیر میکنن و میبرنش تحت شکنجه که اصلا برای یک جرم در واقع معمولی سابقه نداره و توی این شکنجه ها مدام بهش گوشزد میکنن و میگن توهین بسیار که شما همتون منافقین، شما همتون بعد نسلتون در واقع منقرض بشه. 6 ماه بعد از در واقع خود قتل عام در تقریباً اسفند ماه 67 این جوان که اسم ابوالقاسم قرایی بود رو به جرم در واقع به بهانه قاچاقچی مواد مخدر در ملأ عام اعدام میکنن. مسئله‌ای که خیلی جالبه اینه که این فرد اصلا به این جرم دست شده بوده، به یک جرم دیگه دستگیر شده بوده، ولی تحت این عنوان بدون برگزاری دادگاه، بدون اون در واقع روال قانونی که در مسائل حداقل غیر سیاسی آدم انتظار داره که طی بشه، این رو هم اعدام میکنن. و این 3 مورد رو من فقط برای این گفتم که بگم که همونطور که بازم یادآوری میکنم یکی از شاهدین گفتش، این قتل عام فقط معطوف به خود اون فردها، افرادی که در واقع در زندان بودن و اعدام شدن، در اون چارچوب قرار نمیگیره. خانواده های اینها در طول این 30 سال به طور سیستماتیک، یعنی دقیقاً همونطور که خود این قتل عام سیستماتیک بوده، رفتار حکومت بعد از اون هم کاملا سیستماتیک بوده، کاملا برنامه ریزی شده بوده و این در واقع یک روالی هست که ادامه داشته تا همین امروزی که ما اینجا هستیم. خیلی ممنون.
thank you, Ehsan, for talking about the family perspective. And one line which is coming through all these testimonies is this desperation and daily dashing between hope and despair of relatives, because they just don't know what has happened, so they cannot have any closure, which is a psychological form of torture. Razia Parandak, please. با سلام و خسته نباشید. خیلی ممنون که تو این برنامه شرکت کردیم و به حرفهای ما گوش میکنیم. من راضیه پرندک هستم، مادر امیر مهران بیغم که در تظاهرات سال 60 در کرج پسرم امیر مهران بیغم دستگیر شد و بعد از چند روز جستجو اون رو در زندان کانون کرج موقتا برده بودن، اونجا پیدا کردیم و بعد از محاکمه 6 ماه به اون حکم دادن و چون هیچی ازش نداشتن گفتن 6 ماه حالا بره. بعدش هم ماه رمضان بود، اون حاکم شهر گفته بود که توی عید ماه رمضان حتما به همه اینا عفو میخوره، که این 6 ماه دیگه طولانی شد. بعد از اونجا اینا رو فرستادن زندان قزلحصار. وقتی بردن زندان قزلحصار ما مرتب میرفتیم که یه ملاقاتی بخوایم، میگفتن هنوز اینا جابجا نشدن، هر وقت جابجا شدن خودمون بهتون خبر میدیم. تقریبا 2 ماه و نیم 3 ماه طول کشید که به ما ملاقات دادن و رفتیم زندان قزلحصار ملاقات اینا. تو این مدتی که ما ندیده بودیم اینها رو، وقتی رفتیم دیدیم بچه‌ها اصلا از حال جسمی و روحی خیلی در عذاب هستن. مثلا تو یک اتاق 20 متری 60-70 نفر رو جا داده بودن که بعدن که یکی از بچه‌ها اومد بیرون گفت اصلا نفس نمیتونستیم بکشیم. یک پنجره کوچیک بود برای 60-70 نفر، بعضی وقتا نفس کم می آوردیم، 4 نفر می رفتیم جلوی این پنجره که نفسی تازه کنیم بیاییم عقب. و بچه‌ها که مشکل کلیوی پیدا کرده بودن در اثر شکنجه و شلاق، اینا خیلی هاشون لازم بود که هر موقع که دلشون میخواد برن دستشویی، ولی در دستشویی رو باز نمی‌کردن. تا اینکه بچه‌ها میگفتن ما مجبور شدیم تو فلاکس چای ادرار می‌کردیم. به این منوال بچه‌ها نخواسته بودن برن کار کنن، به خاطر اینکه اینا رو تنبیه کنن فرستاده بودن زندان گوهردشت. دیگه ما رفتیم توی زندان گوهردشت، بالاخره یه ملاقاتی به ما دادن. تا سال 65 ملاقات فقط مال پدر مادرها بود. سال 65 اجازه دادن که یا برادر یا خواهر یک دونه میتونن بیان ملاقات کنن، که ما برای اولین بار خواهرش که اون موقع 18 سالش بود اینو بردیم ملاقات، چون برادرش که منوچهر بود نمیتونست بره چون که اونم با مهران بود و جای دیگه بود. تا سال 66 همینطوری گذشت، ولی بارها که میرفتیم ملاقات میگفت مثلا دیشب همه پتو و موکتایی که زیر پامون بوده همه اینا رو جمع کردن بردن. ما مجبور بودیم 2 روز 3 روز بدون پتو و بدون موکت روی موزاییک بمونیم. اینا شکنجه هایی بود که تازه ما خبر داشتیم، ولی شکنجه هایی بود که بچه ها از خانواده هاشون مخفی میکردن به خاطر اینکه ناراحتشون نکنن. 66 مهران آزاد شد. 66 آزاد شد، اومد خونه تقریبا آبان ماه 66 بود. تا 1 ماه تقریبا 35 روز اینطورا که گذشته بود، قرار بود که ماهی 2 بار برن امضا بدن. یه روز که رفته بود امضا بده، تقریبا ساعت 12 و نیم باید برمیگشت، نیومد. ما هرچی منتظر شدیم نیومد. فرداش رفتیم از دادسرای انقلاب کرج سوال کردیم، گفت نمیدونم، ما خبر نداریم،
بریم ببینین، شما میگین رفته از خونه، بریم خودتون پیدا کنین. واسه زندان گوهردشت، دادسرای انقلاب، هر جا ما رفتیم خبری ازش نشد. چندین بار من رفتم دادسرای انقلاب، گفتم که خبری نیستش از این، ما هم خبر نداریم، شما حتما اومده اینجا امضا بده. پس وقتی اومده اینجا امضا بده دیگه برنگشته. گفتن نه ما خبر نداریم، حتما رفته پیش مسعود رجوی، بریم پیداش کنیم. تا اینکه یکی از بچه‌ها که از زندان آزاد شده بود به ما پیشنهاد کرد که عکس و اسمش رو توی روزنامه اطلاعات بزنید. این روزنامه اطلاعات بعضی وقتا میره توی بند و بچه‌ها میخونن. اگر که بچه‌ها دیده باشن تو زندان، حتما به وسیله خانواده هاشون به شما خبر میدن، که ما همین کار کردیم. بعد از یک هفته 2 نفر اومده بودن در خونمون که همون آدرسی که داده بودیم. گفتن دنبال مهران نگردین، مهران زندان گوهردشت. دیگه من که خبردار شده بودم این زندان گوهردشت، همون روزنامه رو برداشتم رفتم دادسرای انقلاب. جریان گفتم که ما اینطوری این روزنامه رو دادیم و اومدن دم در به ما گفتن که پسرتون زندان گوهردشت نیست، چرا شما میگین اینجا نیست؟ گفتش که خب حالا میخوای چیکار کنی؟ زندان گوهردشته. گفتم خب یه ملاقاتی بدین یا یک چیزی از این بگیرین، یه وسیله چیزی، چون این همینجوری با یک دست لباس اومده بیرون. گفت باشه، برو یه چند تا لباس زیر و مسواک و این چیزا بگیر بیار و 500 تومنم پول میتونی بدی، برو زندان گوهردشت اسمشو بده اونجا. که من این کارو کردم، با 500 تومن پول بردم دادم زندان گوهردشت. یک قبض 500 تومانی هم به من داد که این پول ما گرفتیم. دیگه تموم شد. مرتب من ماهی 2 بار میرفتم دادسرای انقلاب بلکه بتونیم یه ملاقاتی بگیریم، ولی هیچ وقت به ما ملاقات ندادن. هر وقت میرفتم زندان دادسرای انقلاب میگفت هنوز محاکمش نکردیم. هر وقت محاکمش کردیم اون موقع ملاقات بهتون میدیم. تا اینکه این کشتارهای سال 67 شروع شد. تقریبا 1 ماه، شاید هم 40 روز قبل از اون، من همینجوری که رفته بودم دنبال مهران بگردم، 2 تا از مادرها رو دیدم که بچه‌هاشون هنوز تو گوهردشت بودن. احوال پرسی نکردیم، گفتم آره مهران نیستش، ملاقاتم نمیدم. گفتش که حالا پسر تو که اینطوری وضعش که اصلا میگن اینجا نیست، بچه‌های ما که تو زندانن هر ماهی 2 بار ما میرفتیم ملاقات، الان بیشتر از 1 ماه به ما ملاقات نمیدن، اصلا هیچ کس ملاقات نداره. این همینطوری طولانی شد. من هی ماهی 2 بار میرفتم که یه ملاقاتی بگیرم، ندادن، تا شد ماه آذر. ماه آذر وقتی که من دیگه دیدم هیچ نتیجه‌ای نمیگیرم، از پدرش خواهش کردم که چون اون میرفت سر کار وقت نداشت، حالا این دفعه تو بیا برو، شاید مثلا تو مردی یا مثلا من زنم، اینا اهمیت نمیدم، بالاخره یه چیزی هست، تو بیا برو. که پدرش فرستادم. بعد اونجا به پدرش گفتم بله اعدامش کردیم. خب حالا اعدامش کردین چجوری؟ کی اعدامش کردین؟ کجاست؟ آخه چه چیزی هست؟ مدرکی چیزی بدین که ما بدونیم اعدام کردیم. به این پاسداری که بغل دستش بوده میگه برو ساعتش بیار. وقتی میره ساعتش میاره، نگاه میکنن میبینن ساعتش از این ساعت مچیایی بود که وقتی میذاشتی زمین میخوابید رو دست بود کار میکرد. روی ساعتش نوشته بود 28 مرداد، یعنی 28 مرداد ساعت خوابیده بود. بعد دیگه پدرش اونجا خیلی حالش خراب میشه و اینا، یه تاکسی میگیره میاد خونه دیگه. در ضمن اینا همونجا گفته بودن که ما پسرت اعدام کردیم و قبرش هم اگر میخواین نشونتون بدیم 150,000 تومان بریزین به حساب امام خمینی تا ما قبرش نشونتون بدیم. و در ضمن حق مراسم گرفتن ندارین و حق این که عکس یا یه علامتی چیزی بذارین بیرون. اون موقع تو ایران رسم بود وقتی یه جوانی یا میمرد یا اینطوری تصادف یا شهید میشد، عکسش میذاشتن بیرون. هیچ گونه عکس گذاشتن عکس یا مراسم ندارین، فقط فامیلای خیلی نزدیکتون میتونن بیان. دیگه ما حالا نمیتونم تشریح کنم که چی به ما گذشت و ما با این موضوع چجور برخورد کردیم. خب دیگه برای هر کسی مشخصه که پدر مادری که میشنوه که بچهش اینطوری شده چه حالی داره. 1 هفته گذشت. بعد از 1 هفته شب زنگ زدن بیاین ساکشو ببریم.
که دوباره فردا صبح پدرش رفت زندان گوهردش که ساکشو بگیره. وقتی آوردیم تو خونه ساکش نگاه کردیم، دیدیم همون 2 تا بلوز، یه شلوار، یه حوله، مسواک خمیر دندون، یه دونه سنگ که من فکر میکنم این سنگی بوده که باهاش نماز میخونده و به اضافه یک تیکه طناب پلاستیکی در حدود 70 یا 80 سانتی متر، رنگش هم سبز بود. من هنوزم نگه داشتم، البته اینجا نیست، توی ایران دادم به عمش، گفتم اینو تو برام نگه دار. اصلا هم نفهمیدیم که معنی اون طناب چیه. بعد از چند وقت یکی از دوستاش از زندان آزاد شد، یعنی 72 اون دوستش آزاد شد. برای من تعریف کرد، گفتش که منو برده بودم بازجویی، چشمندم و زدم بالا، دیدم مهران اونجاست و با سر و صورت خیلی خونین و اصلا نمیتونست راه بره. بعد بهش گفتم که مهران اینجا چی کار میکنی؟ گفت همین تویی؟ گفت آره منم. گفت از من میخوان که بگم که شما میخواستین با من با همدیگه بریم منطقه و این اعتراف رو میخوان از من بگیرم و من در مورد شما هیچی نگفتم. گفت اینو داد زد جلوی پاسدارا، به من گفت من در مورد شما هیچ همچی حرفی نزدم، مواظب باشین اینا بهتون کلک نزنن. مهران تمام مدتی که از خونه رفته بود، یعنی آذر ماه که از خونه رفته بود تا اون موقعی که اعدام شده، تماما تو انفرادی بوده. همین 2 سال پیش که رفته بودم آلبانی دیدن برادرم، 2 نفر جلومو گرفتن، گفتن تو مادر مهران هستی؟ گفتم بله. گفتش که ما توی گوهردش بودیم، اومده بودیم هواخوری تو حیاط. همینطوری که داشتیم قدم میزدیم یک دفعه دیدیم یه نخی از یک پنجره‌ای آویزون شد که سر اون نخ یه سنجاق قفلی بود و یه تیکه کاغذ نوشته بود من مهرانم، اینجا تو انفرادی هستم. بعد ما به همون سنجاق یه تیکه کاغذ که نوشتیم که ما از کجا بدونیم که تو دروغ نمیگی؟ از کجا بدونیم تو مهران هستی؟ بعد از همونجا چند تیکه از ترانه خانم مرزیه که گویا این توی بند هم میشه میخونده، در ضمن صدای خوبی داشت، این قبلا توی بند برای بچه ها میخونده، یه تیکه از اون ترانه رو نوشته بود برای اینا فرستاده بود که اینا باور کرده بودن مهرانه. بعد اونجا گفته بود وسایلی که مامانم بهم داده بهم دادن و 200 تومن پول، در صورتی که من 500 تومن پول داده بودم. همونجا 300 تومنشو کم کرده بودن و گفته بود که من خیلی شکنجه کرده بودن، الان 2 روز 3 روزه که میتونم راه برم و میتونم بایستم جلوی پنجره. چیز دیگه که میتونم اضافه کنم از این محمد کوسچی فامیل ماست، اونم سال 60 گرفتن، تو 67 اعدامش کردن. جمشید اسدی که ما دوستی خانوادگی با هم داشتیم با مادر پدرش، جمشید اسدی که بچه بروجرد بود، اینو اعدام کردن. عبدالعلی شعبانزاده که همبند مهران ما بود و در اثر شکنجه که پاش عفونت کرده بود، حاج داوود رحمانی با کفش آهنین زده بود جلوی پاش، استخون پاش، که این عفونت کرده بود. بعد مدت‌ها اینو نبرده بودن بیمارستان تا اینکه دیگه شدید شده بود. بعد مجبور شدن که پدر مادرش به اضافه چند تا از بچهای دیگه که به پدر مادرش کمک کردن، چون پدر مادرش از دهات می اومدن، اصلا بنده خدا هیچ جا رو بلد نبودن، بچه‌ها کمکش کردن، اینا آوردن بیمارستان شفا یحیاییان عمل کردن و دکتر گفته بود باید پای اینو ببریم، چون که اگر نبریم این عفونت میره تا بالا. از زانو به پایین پاشو بریدن. اینا بود دیگه سرگذشت ما.
Thank you. این Thank عکس you, Razia. مهران بیغمه، این عکس بچگیاشه اینجا، و این عکس قبل از زندان رفتنشه. این عکس بغلی هم بعد از اینکه از زندان آزاد شد، یعنی 66 که آزاد شد. Thank you, Razia. I certainly will remember, Razia, when you started speaking, you said immediately, "I'm the mother of Mehran," and showing his photograph. I'll let the translation. It was very powerful for you to say, "I'm the mother of Mehran," and to have the bravery to come and tell his story. So thank you. If I can move to Razia Quadrati Golvey. No? Yes, at the end. Sorry, I've jumped. But if I could come, and I think you're talking to us about your brother in particular, but also what happened to you in 1988. Thank you. من رازی قدرتی هستم، یک زندانی سیاسی سابق، هوادار سازمان مجاهدین خلق. در آبان سال 1360 به جرم هواداری از سازمان مجاهدین دستگیر شدم و در یک دادگاه چند دقیقه‌ای که توسط آخوند حیدری فحش و ناسزا به 5 سال زندان محکوم شدم که در زندان رشت، در زندان‌های معروف باشگاه افسران و زندان سپاه بودم و بعد از 2 سال در 4 خرداد سال 62 به همراه 80 تن از برادران و خواهران دیگه به زندان اوین تبعید شدیم. در زندان باشگاه افسران زندانیان رو تو اتاقای دربسته نگه می داشتن که حدود 40 نفر در یک اتاق بودیم، از همه سنین، بدون هیچ گونه امکاناتی. در آن اتاق از دانش آموز 13 ساله به نام زهرا صحراگرد تا مادر گنجه‌ای که بیش از 65 سال سن داشت و خودم که هنوز 17 سالم تمام نشده بود با هم بودیم. و به عنوان یک زندانی تنها 2 عدد پتو که یکی رو زیر مینداختیم و یکی رو روی خودمون، چیزی جزی نداشتیم. گاهن تا 2 ماه از حمام خبری نبود. در 24 ساعت 3 بار در اتاقا رو باز می‌کردن و در دسته های چند نفره به دستشویی می‌بردن. از اونجایی که زندانبانا از مادر گنجه‌ای کینه وحشتناکی به دل داشتن، به خاطر فشار روی اون، ما رو همیشه جزو آخرین اتاقایی بودیم که به سرویس بهداشتی می‌بردن که اکثر بچه‌ها حالشون بد می‌شد. در اون سالها من شاهد بودم که چگونه بچه‌ها شکنجه می‌شدن. از خواهران در بندم که گناهی به جز آزادی خواهی نداشتن. یادم هست در زمستان سال 61 بود، وقتی مجاهد شهید بتول اسدی رو برای اعدام می‌بردن، صبحدم بود. وقتی زندانبان او رو از جلوی سلول ما رد می‌کرد، فریاد زد: بچه‌ها منو برای اعدام می‌برن. و زندانبان با قنداق تفنگ محکم بر پشت او زد و اون ناله بلندی سر داد. بعد کشان اونو بردن. ما همه سراسیمه از خواب بیدار شدیم و با چشمان اشکبار با زمزمه سرود همسفر او رو بدرقه کردیم و دیگه ازش خبری نشد. همبندیاش میگفتن که بتول باردار بوده. و یا مجاهد شهید پروانه البنپور آنقدر بر پاهایش کاب زده بودن و شکنجهش کرده بودن که نمیتونست خوب راه بره.
و درست 1 هفته قبل از اعدام اونو به دادگاه بردن و 75 ضربه شلاق بهش زدن. پروانه در بهار سال 62 در زندان رشت اعدام شد. و همچنین زهره قربانی، مجاهدی بسیار مهربان و با وقار که فکر میکنم زمستان سال 61 بود، برای اعدام صدایش زدن. وقتی اونو صدا زدن دستاش تو دستای من بود. زهره تب داشت، مریض بود، ولی مظلومانه شهید شد. زندانبانی داشتیم به نام سهیلا مدبر، مسئول جوخه اعدام بود. هر بار زندانی رو برای اعدام می‌برد، صبح اون روز در اتاقمون رو باز می‌کرد و با شقاوت تمام دستش رو به دو طرف در می‌زد و از صحنه تیرباران می‌گفت و به چشمان به تک بچه‌ها نگاه می‌کرد تا عکس‌العمل‌ها رو ببینه. او بسیار زن وحشی و بیرحمی بودش. همچنین تعدادی از دوستانم در قتل عام 67 سربهدار شدند. دوست نازنینم تهمینه ستوده که در زندان اوین با او آشنا شده بودم، خدیجه گلچین، لیدا غفوری، مجاهد شهید مریم گلزاده غفوری که در بند 2 زندان اوین اونو دیده بودم. او خواهری بسیار با وقار و دوست داشتنی بود که همشون حکم داشتن که رژیم خمینی در سال 67 همه اونا را اعدام کرد. یادم هست که شکنجهگران دست مجاهد شهید لیدا غفوری رو هنگام بازجویی شکسته بودند. او سالها با این درد زندگی کرد. همچنین مجاهد شهید خدیجه گلچین بر اثر ضربات کاپ و شکنجه‌های بیرحمانی که شده بود همیشه مشکل کلیه داشت. من اینجا شهادت میدم که در شهر کوچکمان کوچه اصفهان که بخش کوچکی از شهرستان رشت است، 19 تن از یاران ما را تیرباران کردند. مجاهدان شهید مهرداد راستگو، حسن نظامپسند، علی نیکخواه، رحمان چراغی، ابراهیم اکبری صفت، ابراهیم طالبی و یونس قدرتی کسایی بودند که در سال 67 تیرباران شدند. و مجاهدان شهید ابراهیم وفایی پور، کیانوش صفابخش، کریم عمادی، کریم فلاح، عباس نیکخواه، محمد گریز، رضا نیکنام، یوسف خوشخو، علی میرزایی، مرتضی محمدزاده، احمد صدیقیان و اسماعیل حسنپور بین سالهای 60 تا 63 تیرباران شدند. برادر مجاهدم یونس قدرتی که عکسش را اینجا مشاهده می‌کنید، هوادار پر افتخار سازمان مجاهدین خلق، متولد 11 آذر 1342، دانش آموز سال 3 دبیرستان بود که فعالیتش رو از اون دوران، یعنی از دوران دانش آموزی شروع کرد. در فاصله سالهای 57 تا 60 بارها مورد آزار و اذیت پاسداران و کمیتیچی ها قرار گرفت، ولی هر بار به گونه‌ای نجات پیدا کرد. در مراسم تشییع جنازه مجاهد شهید حسن فرهناک بود که به دست پاسداران به شهادت رسیده بود. در مراسمش چماقداران به جمع ما حمله کردند و درگیری شدیدی رخ داد. در آن درگیری با ضربه‌ای که به سر یونس وارد شد، یونس بیهوش به زمین افتاد، اما توسط یک خانواده از صحنه درگیری خارج شد و نجات پیدا کرد. در تاریخ آذر 60 بود که پاسداران به محله ما حمله کردند. چند تن از بچه‌های هوادار از جمله مجاهد شهید رضا نیکنام را دستگیر کردند و جلوی چشمان پدر و مادرش با ضرب شب با پای برهنه سوار ماشین کردند و به شکنجهگاه بردند.
در 29 خرداد سال 61 بود که مجاهد شهید رضا نیکنام تیرباران شد و پیکر تیرباران شده شو به پدر مادرش تحویل دادن. عکسشو براتون اینجا نشون میدم. البته این قبرشه که توی حیاط خونشون دفن شده. اما پاسداران اجازه ندادن اونو تو گورستان محله دفن بکنن. خانواده شبانه پیکر تیرباران شده مجاهد شهید رضا را تو حیاط خونشون به خاک سپردن. از اون پس برادرم برای ادامه مبارزش به شهر تهران هجرت کرد. در تاریخ 24 اردیبهشت 1364 بود که توسط پاسداران دستگیر و به شکنجهگاه اشرت آباد برده میشه. او رو اونقدر شکنجه کرده بودن که بعد از 4 ماه وقتی پدرم به ملاقاتش رفت اونو نشنا. بسیار لاغر و رنجور شده بود. پدرم برای پیدا کردن یونس وجب به وجب خاک تهران رو گشت تا تونست اونو تو زندان اشرت آباد پیدا بکنه. یونس در یک بیدادگاه نمایشی به 8 سال زندان محکوم گردید. در بهار سال 65 بود وقتی خواهرم به ملاقاتش میره، وقتی با خوشحال بهش میگه که 8 سال حکم گرفتی و بالاخره بعد 8 سال آزاد میشی، یونس در جواب به او میگه که اینها هیچ وقت ما رو آزاد نمی کنن. و این خیلی برای ما عجیب بود. در اون سالها خانوادم به خصوص پدر و مادرم همراه با من و برادرم که در زندان بودیم شکنجه شدن. هیچ کس نفهمید بر آنها چه گذشت. هر 15 روز یک بار مادرم برای دیدن من و برادرم از رشت تا تهران مسافت را طی می‌کرد تا دیداری تازه بکنه. او در سرما گرما ساعتها پشت درب زندان اوین و گوهردشت و قزلحصار سر می‌کرد تا مطمئن بشه که ما زنده هستیم. راستی گناه این پدر و مادران چه بود؟ از اردیبهشت سال 64 تا تابستان 67 برادرم یونس از اشرت آباد به اوین و قزلحصار و بعد گوهردشت و مجدداً به اوین برده شد. در بهار 67 یونس در آخرین نامش برای ما نوشت که سرانجام پس از گذشتن از اشرت آباد، اوین، قزلحصار و گوهردشت یک بار دیگر در 11 خرداد به اوین آورده شدیم، البته با تفاوت‌های بسیار. جای این سوال در ذهن من و خانواده‌ام باقی بود که چرا؟ چه تفاوتی بین این جابجایی با دفعات قبل وجود دارد که یونس اون را متفاوت میگوید؟ بعدها متوجه شدم تفاوتش در طبقه بندی زندان‌ها آمادگی برای یک قتل عام گسترده بود که خاطرات بسیاری از زندانیان بازمانده از قتل عام 67 این موضوع رو گفتند. سرانجام یونس همراه دیگر 30,000 زندانی سیاسی که مظلومانه به جوخه‌های دار سپرده شد و از خون پاکشان در خاوران شقایق‌ها رویید. بعد از این جابجایی تنها یک بار بود پدرم با یونس ملاقات کرد. بعد ملاقات‌ها قطع شد. خانواده‌ها اعتراض می‌کردند. کسی جوابشان را نمی‌داد. از اون پس پدرم هر هفته با انبوه خانواده‌های دیگه جلوی درب اوین جمع می‌شدن. همه نگران بودیم. مادرم سر سجاده خدا را صدا می‌زد و برای نجات فرزندش و دیگر زندانیان دعا می‌کرد. این روند ادامه داشت تا اینکه در تاریخ آذر ماه 67 بود که به محل کار پدرم زنگ زدند. یک تماس تلفنی از زندان اوین. از ما خواستن به اونجا برویم. ما نمیخواستیم باور کنیم.
صبح روز بعد به طرف تهران حرکت کردیم. راه تمام نمی‌شد. وقتی جلوی زندان اوین رسیدیم تنها نبودیم. در آنجا خانواده‌های زیادی را دیدم که در جستجوی فرزندانشان بودند. ما سعی می‌کردیم آرام باشیم. نگهبان پدرم را به داخل صدا زد. نیم ساعتی گذشت. پدرم در حالی که فراموش کرده بود که کجاست و سرگیجه گرفته بود با ساکی در دست و با بغضی در گلو ساک را به دستم داد و گفت این امانتی تو، این هم برادرت. از برادرم تنها ساکی به دست ما رسید، نه نشانی از قبل بود و نه پیکر سربدار شدهش. در آنجا پشتم شکست. بار این مسئولیت شانه هایم را می‌لرزاند. در آنجا تعهد کردم که تا آخرش بمانم و این بار را به مقصد برسانم. دشخیمان از ما می‌خواستند که مراسم ختم برگزار نکنیم و در این باره درباره قتل عام با کسی حرف نزنیم. آنها ما را تهدید به دستگیری زندان می‌کردند. هر روز اطراف خونه ما گشت می‌زدند تا مردم با ما همدردی نکنند. تنها در کنار مردم بود که ما توانستیم این بار سنگین را بگذرانیم. کشتار سال 67 به واقع نسل کشی بود که به دستور خمینی و توسط هیئت مرگ صورت گرفت. از اون روز به بعد زندگی بر پدر و مادرم و خانواده‌ام دشوار شد. آنها در سوگ فرزندانشان تا صبح می‌گریستند و خواب رو بر خودشون حرام کرده بودند. آنها دم فرو بسته بودند. از فرط غصه به انفجار رسیدند و خواستار محاکمه سران رژیم ایران در دادگاه‌های بین‌المللی بودند. من به چشم خودم دیدم که پدر و مادرم در آتش فراق داغ فرزند دلبندشان سوختند، در حالی که کمک می‌طلبیدند، اما کسی به دادشون نرسید. حالا که 29 سال از سربدار شدن یونس و همراهانش میگذره که گناهی به جز آزادی خواهی نداشتن، اگر از من بپرسید اونها چجور انسانهایی بودن، به شما خواهم گفت اونها عظیمترین گنجینه خلق ما بودن که جانانه پا به میدان گذاشته بودند و به امید آزادی و رهایی جانبازی کرده بودند. ما این نسل کشی رو نه میبخشیم و نه فراموش میکنیم. اگر از من بپرسید چی میخواهید، به شما خواهم گفت به عنوان عضوی از خانواده قتل عام شدگان سال 67 از جوامع بین المللی، سازمان‌های حقوق بشر میخواهم که قتل عام زندانیان سیاسی در سال 67 را محکوم بکنند. این جنایت را به عنوان نسل کشی به رسمیت بشناسند. عاملان و آمران این جنایت را در دادگاه بین المللی پای میز محاکمه ببرند. پیروز باشید. برای بازماندگان تعریف بکنه. همه بچه‌هایی که در زندان رشت بودن همشون شهید شدن. البته رژیم الان اینا رو همه رو خراب کرد. سال 92 بود تمام این قبرها رو خراب کرد و همه رو به صورت قبرهای عادی به مردم فروخت. الان اثری از این قبر نیست. قبرهای دست جمعی. متشکرم. Thank you, Razia. I'm going to move on to Hossein Tutunchian, please.
آقای بومدین، خانم بریملو، آقایان وکلا، از طرف خودم و از طرف هزاران هزار خانواده ایرانی که فرصت حضور در اینجا ندارن، از شماها تشکر میکنم که در مقدسترین کیس ایرانیا فعال هستید. مردم ایران حافظه تاریخی قوی دارند. بیشک شما به خاطر شجاعتتون و به خاطر عدالت‌خواهیاتون در حافظه تاریخی مردم ایران جایگاه ویژه‌ای خواهید داشت. من قبل از اینکه به صحبتام ادامه بدم به یک نکته لازمه اشاره کنم. دوست و همبند من آقای رمضان موسوی اینجا شهادت داد که بسیاری از کسانی که رژیم اعدام میکرد به اسم قاچاقچی اعدام میکرد. من میخوام شهادت بدم که بسیاری از کسانی هم که دستگیر میکرد به اسم قاچاقچی دستگیر میکرد، از جمله خود من. ما وقتی از یک قرار ملاقات از یک رستوران خارج شدیم ریختن سر ما و داد میزدن قاچاقچی قاچاقچی، و این دقیقاً به این خاطر بود که مجاهدین در بین مردم ایران محبوبیت داشتند و اینها هم از اعدام مجاهدین در انظار عام میترسیدن و هم از دستگیریشون. و اگر کسی خوب این موضوع رو فهم کنه میدونه که 36 سال هست که رژیم چرا بر علیه مجاهدین شیطان سازی میکنه. من محمد حسین توتونچیان در سال 61 همراه همسر، 2 فرزند 3 ساله و 6 ماهه، 3 برادرم، 1 خواهرم و چند تن از اعضای فامیلم که در این عکس هستن، بعضیاشون، معصومه میرزایی، مهناز یوسفی و برادرم، در مشهد دستگیر شدیم و بلافاصله به تهران انتقال پیدا کردیم. من 18 ماه زیر بازجویی بودم در انفرادی‌های گوهردشت. من اومدم اینجا شهادت بدم که اولین نماد و اولین مانور در واقع قتل عام برنامه ریزی شده از کجا آغاز شد. من 9 ماه قبل از قتل عام ها آزاد شدم. اون چی که میخوام برای شما بگم به 9 ماه قبل از این تاریخ، یعنی فروردین 1360 برمیگرده. ما در زندان اوین بودیم، در بند 5 حدود بین 250 تا 300 نفر بودیم. یکی از روزهای فروردین سال 66 رژیم حدود 40 نفر از زندانیا رو 2 به 2 صدا میکرد و زندانیا وقتی که برمیگشتن تقریبا همه خونین و مالین بودن. بعد از نهار نوبت من و برادرم بود. ما رو صدا کردن، بردن توی یک اتاق، یک فرم جلو ما گذاشتن که فرم پرسونلی بود، مشخصات خودمون، خانواده، پدر. در انتهای فرم یک سوال بود، اتهام، و ما بدون هماهنگی، بدون با هم هماهنگی کنیم، نوشتیم سازمان اتهام. و وقتی آوردن اون فرم رو خوندن و از ما خواستن که بگیم سازمان منافقین و ما نگفتیم، شروع کردن به زدن و مثل بقیه خونین مالین کردن. در واقع این اولین منور جداسازی از زندانیا، یا به روایت دیگه طبقه بندی زندانیا بود. من باید 3 ماه بعد از این حکم، بعد از این روز آزاد می شدم، یعنی خرداد سال 66. همه مراحل آزادی رو رفتم. در آخرین لحظه که میخواستم از زندان اوین خارج بشم، یک دعوای ساختگی درست کردم و 2 مرتبه منو به زندان برگردوندن. فردای اون روز منو بردن توی دادگاه. حاکم شهر همین نیری بود. به من گفت که میدونیم که تو زن داری، 2 تا بچه داری و 5 سال و نیم هم هست که تو زندانی.
ازت نه مصاحبه میخوایم، نه میخوایم چیزی محکوم کنی، فقط میبریم جلو بند، در بند رو باز میکنیم، بگو مرگ بر رجوی، بیا برو خونه. و من جوابی بهش دادم که یک حکم 6 ماه انفرادی رو برام نوشت و من بعد از 6 ماه انفرادی از زندان آزاد شدم. بعد از آزادی از زندان 4 بار به ملاقات برادرم رفتم. همین دفعه اول به من خبر داد که همه بچه‌ها رو جدا کردن بر اساس حکمشون و بر اساس موضعشون و بر اساس مذهبی و غیر مذهبی. در ملاقات سوم روی دستش از پشت شیشه نوشته بود برای من که برو، و در ملاقات 4م باز هم رو دستش نوشته بود که نیا، که دیگه نرفتم ملاقات و از ایران خارج شدم. برادر من محمد علی توتونچیان دانشجوی سال آخر جامعه شناسی دانشگاه تهران بود. او 2 بار در زمان شاه دستگیر شده بود، 2 بار هم در زمان خمینی، و یکی از دلایلی که حکم بالا گرفت در واقع همین دستگیریش در زمان شاه بود. او فردی بسیار شجاع بود. هر وقت که نماینده های رژیم به داخل زندان می اومدن، اون شجاعانه بلند می شد و حرفاشو می زد. این بسیاری از بچه‌ای که باش همبند بودن شهادت میدن. بعد از قتل عام‌ها یک روز به مادر من زنگ میزنن و به یکی از کمیته های تهران رو بهش معرفی میکنن و میره و یک ساک از وسایل برادرم میگیره و تا امروز نه از محل دفنش اطلاع داریم و نه از اینکه چرا اعدامش کردن. اون چی که ما از شما میخوایم محاکمه عاملین این قتل عامه. به اعتقاد من در محاکمه عاملین این قتل عام هم چرایی قتل عام مشخص میشه، هم کجایی قتل عام شدگان مشخص میشه و هم تاریخ ثبت میکنه. آقای بومدیان در مقاله اخیرشون به درستی گفتن که اگر این قتل عام رو محکوم نکنیم، این رژیم پتانسیل قتل عام‌های دیگر رو داره. بنابراین بذارید تاریخ یک بار از ما، از این نسل و از آدم‌هایی که در این زمان زندگی میکنن با شهامت و با شجاعت یاد بکنه. تشکر میکنم از شما. Thank you very much. If I can now move on to Reza Shemirani, please. Thank you. با سلام خدمت شما دوستان عزیز. راستش یه زمان فکر نمی کردم که بتونم از زندان آزاد بشم و حضور شما شخصیت‌های حقوقی، قضایی و برجسته بین‌المللی بتونم صحبت کنم و اون چیزایی که اتفاق افتاد و دیدم بتونم منتقل بکنم. دوستان همه صحبت کردن، خیلی از اسامی که نام بردن من میشناسم، از جمله محمد علی توتونچی که آخرین روز 17 مرداد 67 از کنار من رفت، یا محمد کوچی که ایشون نام بردن، کسی بود که چشمش رو از دست داده بود، کور شده بود. یه چشم دیگر قابل رؤیت بود، بیمارستان بعد میرفت عمل میکرد که نبردن، بیناییش رو از دست داد و در لحظه آخرم اعدامش کردن. من رضا شمیرانی هستم، دانشجوی رشته علوم پزشکی بودم که در سال 1360 به اتهام حوادی از سازمان مجاهدین دستگیر شدم. به 10 سال طی 2 دقیقه حکم، 2 دقیقه دادگاه به حکم 10 سال زندان محکوم شدم و تا آخرین روز اتمام حکمم تو زندان بودم و بعد خارج شدم. وقت محدوده، نمیخوام وارد جزئیات بشم. البته من کتابی هست که پارسال سال 2 سال قبل نوشتم در تو با خاطرات 2 ماه کشتار 67. تا اونجایی که تونستم سعی کردم عکس‌ها و اسناد اضافه کنم که کتاب مستند باشه، قابل استناد باشه به لحاظ قضایی.
فقط یه خلاصه میخواستم به شما توضیح بدم در تو روند اجرایی دادگاه‌ها و اعدام‌هایی که تو اون مقطع اتفاق افتاد. 10 روز قبل از، یعنی 5 مرداد 1367 1988 میلادی که این جنایت صورت بگیره، از 10 روز قبلش در واقع چیزایی که حسین گفت طبقه بندی کرده بودن از 1 سال قبل، چون من و حسین در یک بند بودیم، این که رفت من بودم و سیستم طبقه بندی رو درونش بودم. منتها به طور خاص از 10 روز قبل از اینکه اعدام‌های دست جمعی صورت بگیره، یعنی 27 تیر ماه تا 5 مرداد 67، من خودم به مدت 1 سال بود که از بچه‌های زندان جدا بودم، توی سلول انفرادی بودم و به خاطر مسائل تشکیلات زندان بازجویی می‌شدم. 27 تیر همراه 13 نفر دیگه از بچه‌ها بودم که 9 نفرشون اعدام شدن تو این قضیه. مجتبی حلوایی عسکر مسئول امنیتی و انتظامی زندان اوین اومد ما رو جدا کرد، برد توی بنده انفرادی ساختمان آسایشگاه. 29 تیر ماه به ما یه سری فرم دادن که توی این فرما اسم مشخصاتمون رو بعد می نوشتیم، از جمله اتهام. همینطوری که حسین گفت تو اون زمان بحث اتهام که ما میگیم مجاهدین یا نه بسیار روش حساس بودن و این برگاه رو گرفتن. 5 مرداد 67 صبح بود که امیر عبداللهی و ممرجه سرادار رو پیش ما صدا کردن بردن. 12 شب 5 مرداد این سحرگاه 6 مرداد بود که امیر برگشت وسایلش رو جمع کنه و اونجا گفتش که تنها نبوده، تعداد زیادی بودن که به دادگاه رفتن و حکم اعدام صادر شده. کسایی بودن که حکم داشتن، حالا ابد، 10 سال، 15 سال، و کسانی که از قبل طی همین پروسه قضایی خودشون و دادگاه‌ها و حاکم شهرهای خودشون محکوم شده بودن به سالهای مختلف، ولی همه اینها مجددا در دادگاه صحرایی که خمینی رو انداخته بود محکوم به اعدام شدن که امیر از پیش ما رفت. فرداش 7 مرداد، 8 مرداد، 2 بار شهریور و 5 مه 5 بار خود من رو صدا کردن که بار پنجم با یکی از دوستانم که الان اینجا هستش حضور داره با هم دیگه رفتیم که به خاطر کثرت زندانی و حجم بالای اعدام‌ها به ما فرصت نرسید و حالا به نوعی تونستیم از این قضیه جان به در ببریم. سیستم دادگاه اینجوری بود که وقتی شما رو می‌بردن وارد دادگاه می‌کردید حاکم شهر، نیری دقیقاً به همین نیری روبرو نشسته بود، سمت راستش مجتبی پورمحمدی که وزیر قوه قضاییه جناب آقای حسن روحانی رئیس جمهور خمینی و کنار سمت چپش هم اشراقی دادستان کل کشور. و هر زمان که نیری به زندان گوهردشت میرسید، نمیرسید زندانه دیگه، حاکم شهرهای دیگه از جمله علی مبشری، ابراهیم رئیسی، مرتضی اسماعیل شوشتری کسایی بودن که کنار کارش بودن و کمکش میکردن. شما وارد دادگاه میشدی، از شما فقط اسم و مشخصات میپرسیدن، بعد اتهام، بیان کلمه اتهام یعنی مجاهد گفتن خودش تعیین تکلیف بود و بعد زندانی رو از زندان از توی دادگاه خارج میکردن و وقتی که زندانی از دادگاه میومد بیرون یک کلمه‌ای داشتن به اسم این که این باید بره گوهردشت و کسی که وقتی کلمه گوهردشت بیان میشد منظورش اعدام بود، چون اونجا ساختمان 209 بندهای انفرادی که از زمان شاه تأسیس شده بود، زیرزمین اونجا زیرزمین محوطه بزرگی بود که سال 60 من برای شکنجه اونجا بودم. ستونای دایر کرده بودن 5 تا طناب خواهر و برادر با همدیگه آویزون میکردن اونجا و وقتی گفته میشد گوهردشت منظور بردن به 209 و اعدام کردنه و فضا هم به شدت امنیتی کرده بودن و مطرح کرده بودن که دارن عفو میدن، امام عفو داده، عفو امام. حتی شهید توتونچی و محمد علی توتونچی 17 مرداد که کنار من بود با مرس من باهاش وصل شدم صحبت کردم، میگفتش که رضا میگن که دارن عفو میدن، یعنی انقدر فضا بسته بود و انقدر جو رو سعی کرده بودن که تغییر بدن که از جانب واکنش و عکس‌العمل از طرف زندانی مواجه نشن. فضای عفو خمینی
و به این ترتیب سعی کردن کنترل بکنن، به لحاظ امنیتی کنترل بکنن. البته خب برای همه بچه زندانی مشخص بود، میدونستن که چه اتفاقی داره میفته، همه آگاه بودن و آگاهانه دادگاه میرفتن، آگاهانه از اتهامشون دفاع میکردن و در نهایت هم همشون به اعدام محکوم میشدن. کسانی که تو این دادگاه بودن، علاوه این افرادی که گفتم نامشون رو بردم، یکی از افراد تعیین کننده مسئول وزارت اطلاعات توی زندان اوین بود به اسم موسی واعظی که اسم مستعار زمانی بود، در واقع گرداننده و اجرای این سیستم اون بود. مجتبی حلوایی عسکر بود که مسئول امنیتی زندان اوین بود. مجید قدسی بود. آخوندی بود به اسم آخوند مرتضوی که در اون زمان رئیس زندان اوین بود. مجموعه که طی سالها تمام تلاش خودشون کرده بودن و موفق نشده بودن و در نهایت اون روزها تمام اون کاری که باید میکرد نباید میکردن و نمیتونستن بکنن، با قومت بچه ها نمیتونستن بکنن، اون روزها متوسل به انجامش شدن. فقط من چون جنبه قضایی میخوام داشته باشه، اسنادی که خودم میتونم ارائه بدم و میتونه سندیت داشته باشه، من اینا رو خدمتتون عرض میکنم. 5 تا نکته به عنوان سند اینجا ذکر کردم. اول دو مورد که به خود من برمیگرده. سند اول، من شهریور 1366 تقریبا 1 سال قبل از این حادثه، من رو همونطوری که حسین گفت دسته‌بندی کرده بودم، بچه‌ها رو دو تا صدا می‌کردن، می‌بردن، می‌زدن. این قضیه شهر تا شهریور ادامه داشت. شهریور منو صدا کردن، من رفتم ولی کلیه وسایلم رو گرفتم و دیگه به بند نگشتم. در واقع 1 سال زیر بازجویی بودم تو سلول انفرادی سر تشکیلات زندان که شکنجه جسمی و روحی انقدر شدید بود که مجبور شدم زیر بازجویی 1 بار خودکشی بکنم که موفق نشدم. 10 روز بهداری زندان بستری بودم. بازجو که از پای در اومده بود برگشت. نکته سند من اینه، برگشت گفتش که ما دقیقا 9 ماه قبل از این اتفاق ما برای زندان برنامه داریم، اگر با ما همکاری بکنی کاری میکنم که از این برنامه نجات پیدا بکنی و جایی میبرمت که جلوی دوستات شرمنده نشی. یک نکته. نکته دوم، سند دوم، اواخر یعنی در واقع اسفند، بهمن اسفند 1366 قاسم علوکی، مجاهد شهید قاسم علوکی رو به کمیته توحید، همون کمیته مشترک ضد خرابکاری دوره شاه، برده بودن و بهش گفته بودن که ما براتون برنامه داریم و نمیگذاریم که شما این روالی که طی کردین، کاری که تا حالا تو زندان کردید ادامه بدید و به همین طریق برید جلو. تو همون مقطع مسعود مقبلی، پسر عزت‌الله مقبلی از هنرپیشه‌ها و معروف ایران که اون هم در زندان بود، به کمیته مشترک برده بودن. رادیو بهش داده بودن، گفته بودن که رادیو مجاهد رو گوش کن، ولی برای ما دیگه مهم نیست. ما شما رو طبقه بندی کردیم، سرخ و زرد و سفید. سرخ‌ها رو اعدام میکنیم، سفیدها رو آزاد میکنیم، زردها رو تعیین تکلیف میکنیم، یا اعدام میکنیم یا آزاد میکنیم. برو توی بند، این رو برای دوستا تعریف کن. تو همین مقطع یکی اعضای حزب توده رو برده بودن و دقیقا همین صحبت رو کرده بودن که ما زندان رو طبقه بندی کردیم، سرخ و زرد و سفید. اواخر مهر بود، اعدامات تموم شده بود. سند پنجم من، زمانی که همین مسئول وزارت اطلاعات تو زندان اوین بود، به خاطر حساسیتایی که تو زندان رو من بود، 1 سال زیر بازجویی، قبل از بازجویی همین بندی که حسین میگو بند 5، من و محمد فرجاد که دانشجوی هنر دانشگاه ایتالیا بود مسئولیت بند رو داشتیم و حساسیت زیادی روی ما بود. با این تفکر که ما گرداننده های تشکیلات هستیم که 1 سال من زیرش بازجویی بودم، من رو صدا کرد. شب بود، اواخر مرداد بود، شب بود، مهر بود. من رو صدا کرد، گفتش که نظرت چیه راجع به اعداما؟ پرسیدم که چرا بچه‌های مردم رو کشتید؟ اونا هم حکم داشتن، چی کار کرده بودن؟ چه کار جدیدی کرده بودن؟ برگشت گفتش که خانواده های شما در زندان، در بیرون از زندان و خود شما در درون زندان ما رو عاصی کردید. توی جوامع بین‌المللی برای ما کلی مشکل حقوق بشر ایجاد کردید.
ما دیگه توان تحمل فشارهای حقوق بشری که از جامعه بین‌المللی روی ما وارد میشه نداریم. برای همین میخوایم مسئله زندان رو حل و فصل کنیم و از این به بعد هم اگر شما رو بگیریم میکشیم و هیچ مسئولیتی به عهده نمیگیریم و نمیگیم زندانی داریم، چون دیگه نمیخوایم چیکار بکنیم، فشار بین‌المللی و حقوق بشر، نقض حقوق بشر روی ما باشه. یعنی در واقع صحبتی که زمانی میکرد نه اشاره به تحرکات مجاهدین داشت تو اون زمان که جابجایی ارتش آزادی بخش، نه اشاره به خرابکاری ما داشت، فقط مسئله این بود که زندان شده بوده که عامل فشار از طرف جامعه بین‌المللی، از طرف شخصیت‌های همچون شما روی رژیم و رژیم نمیتونست تحملش بکنه. در واقع خلاصه کنم اون چی که مطرح بود، کشتار 67، قتل عام، نسل‌کشی 67، زندانیانی که حکم داشتن همه به اعدام محکوم شدن، تمامی زندان‌های اوین یعنی قزل‌حصار، گوهردشت، اوین، زندان‌های مخفی، غیر مخفی، کمیته، تماما ما 135 نفر موندیم از چندین هزار نفر زندانی که در آنجا بودن. 135 نفر زنده موندیم که این 135 نفر هم که زنده بودن دقیقا یادمه که اون زمان آقای گالیندوپول نماینده حقوق بشر که اومدش ایران و زندان اوین می‌خواست دیدن بکنه، ماها سوژه بودیم که ما رو به او نشون بدن که زندانی ما اعدام نشدن، همه اینجا هستن. که آقای گالیندوپول اومدن توی زندان، تا همون مقطع برای اینکه بدونید در بند سیاسی رو بستن. البته از قبلش اومدن موکت سبز انداختن، یخچال آوردن، یه سری کارهای اینجوری کردن که اگر اینها اومدن ببینن، ولی در زندان رو بستن، در بند رو بستن، بردن زندانی عادی رو نشون دادن، گفتن که ما زندانی سیاسی نداریم. که حالا خانواده ها رفتن تمامی صحبت ها رو کردن، توضیحات دادن که متاسفانه آقای گالیندوپول اومدن طور دیگه منعکس کردن که خب بعداً تصحیح شد. خیلی خلاصه چون میگم وقت نداریم، به هر حال من در خدمت هستم. بعد جلسه اگر سوالی داشته باشین، حرفی باشه، من هستم برای اینکه پاسخ بدم. با تشکر همه شما. Thank you very much, Reza. If I can now call upon Ahmed Ibrahimi, please. When I was asked to give a testimony, I asked if I do in Farsi or in English, but they said in English is better. So I prepared in English. I'm sorry if it's a bit weak, but forgive me. Dear friends, thank you very much for giving me this opportunity to testify about the massacre of the political prisoner in 1988 as an eyewitness of that massacre. When I was 20 years old, I was arrested in Tehran with my friend, and we were taken to the prison. After 2 months interrogation, which accompanied by torture, I was taken to the court, and in the court I was sentenced to suspended execution because of supporting PMOI. In those days, everybody heard about the situation in Iran. Every day, about 200, 300 people just in Evin prison were executed. I was 10 years in prison since November 1981 till June 1991. After 3 years, which I was sentenced to suspended execution, I retried in 1984, and in that court I was sentenced to 7 years prison, which I freed in 1981, as I said. In 1988, at the time of the massacre, I was in Gohardasht prison
Section 1. In July, 1 month before the execution, our section, the people in our section were transferred to another section which called Jihad. We were very furious and upset. We didn't want to go to Jihad because Jihad was for those people who wanted to work in the prison and also those people who called Tawwab. Just I wanted to little bit explain about the Tawwab. Everybody who get arrested in the regime, every political prisoner or political person who's been arrested and put in prison, from day one, he was subjected to all sorts of humiliation, torture, insult, and other inhuman behavior of the regime to somehow bow to the regime, bow down to the regime. But as you know, all of them didn't do that, but some people did. And that wasn't just stopped in that point. The regime put pressure on them to cooperate with the regime, spy over the other prisoners, write report about the inside the prison, and these people called Tawwab. And one of our top requests was that I didn't want to live with these people. And once we get to the Jihad section, we were very frustrated because after long, we know the regime wanted to mix us with these people. And we objected to that situation. And also, at the same time, our family visit was stopped, as so many people said, which every fortnight we had. And also, a newspaper was banned. And the only source of information we had just a TV, and that one also taken out from the section. And absolutely, the regime wants to keep us in dark. Don't know what is going on. On 7th August, I know these days because it was very in my mind all the time. That's why I said so accurate. In 7th August 1988, Nasserian, which real name was Mohammad Moghisi, but his nickname was Nasserian, he came to our section, and prisoners were congregated around him and objected to the situation we are in, and they didn't want to be there. But Nasserian told us, if you want to speak to me, you have to queue up. And once we queue up there, in response to all of requests we had, just he said, what is your conviction? If we said munafiq, we told us to go back to the section. And if we said anything else, denied to say munafiq, take us to the other section, blindfolded, and take us to the other section. Here I want to explain about the munafiq. Munafiq means hypocrite. The regime used this term for the supporter of the Mujahideen. And if we deny to say that, the regime was so sensitive on that issue, which maybe you know, in that massacre, so many people were killed because they denied to say munafiq. At that time, also resist and along with the other people, which were 87 people, were taken to the other section, which was a very small room, like 5 meter by 6 meter, and another small room, which half of this size. And 87 people were there, and we were very, a small area, and we couldn't even stretch our legs. Once we
opposed to the situation. The revolution, one of the revolution guard, which was the officer of the prison, says that, okay, everything gets sorted out tomorrow. On 8th of August, all of us were blindfolded, and we were taken to the main corridor of the Gohardash prison. Underneath of my blindfold, I saw that lots of prisoners be seated around the corridors, both sides, 1 meter away from each other, and one revolutionary guard just guarding there. Nobody talked to each other, and things like that. And after few hours, also every 20 minutes, once all the people settled, Naserian, alongside with the other official of the prison, which we didn't know in person, but we know by the voice, come there and called people by name and took them somewhere, and after a while said, okay, come and I want to take you. And they took them, and we didn't know where they are going. It was a very curious situation, and because the regime every so often classified the prisoners, as it was mentioned earlier by the other people, but this time we didn't know what is going on until one of our friends with the name of Abbas Yegane says, "Bacha halalam konid." In our culture means forgive me, friends. If someone is dying or we can't see me again, he says so. So once he said that, I couldn't realize what he's saying. Oh, because every so often we see each other, and he said that he wants to show us alarming something. Time passing by, so many people coming and going, huge people. I don't know. I couldn't count them because I didn't know what is going on. I saw that it's another classification again, but it wasn't. And about 4 o'clock in the afternoon, I was called to the desk committee, and it was about 10 people in front of me. And I didn't know any of them, but I knew Pur Mohammadi. Pur Mohammadi, because I saw him in the newspaper at that time. He was one of the official teachers. And before I go there, I heard someone they are clean. Just where they are clean, they try to somehow the people know what is going on, because as I said, the regime wants to keep us in dark. And I couldn't realize, once I see Pur Mohammadi, I felt a bit something serious is going on, but I didn't know still. And in that point, I considered, but I wasn't brave enough. But after my court finished, or whatever you call it, I came out, and I was wondering what is going on. And about 6, 7 o'clock in the evening, one of my friends with the name of Mehdi Freiduni hardly approached me. Somehow nobody can see me. He said, "Ahmad, do you know what happened?" I said, "No." He said, 100 people in Evin prison and 80 people were executed yesterday. I said, "Oh, are you serious? Was it court? What?" I get shocked. And
I thought to myself that maybe regime killed 1 or 2 people to somehow scare the other prisoners. And keep thinking, all thoughts come to my mind until at 11:30, from 9 early morning till 11:30 in the evening, I was in the corridor, blindfolded, as I said, and see that people coming and going. And 11:30, once we get back, we were about 13 people who were left alive, and we were taken to somewhere called Far'i 7, and I saw that all the people are very desperate and said, you know what happened? They killed everyone. And then I don't know, I can't describe in the word what situation we had, but we was very panic. We didn't know what's going on. It said, is it true? We were 4 people left from 87 people which we were together last night. 4 people left alive. And from the other section 2 of Go Hadash, 13 people out of 207 people. And I don't know what time was passing for us, but it was very bad situation. We were there 2 months, and after 2 months, all of us which left alive from a different section, I don't know, thousands of people in prison in Go Hadash, just 130 people left alive, and we were in another section which we spent the rest of our imprisonment there. Sorry, I was a bit emotional, but this is what happened to us in that time. Thank you for your brave account. Behrooz Eslami, please. با سلام خدمت همه خانم و آقایان و مخصوصا وکلای محترم و با تشکر از گردانندگان این جلسه که این شانس رو به من دادن که بیام اینجا شهادت بدم. خب امروز همونطور که میدونین به طور مشخص شهادت در رابطه با کشتار 67. فقط حیفم اومد که یه اشاره خیلی خیلی مختصری هم بکنم که در رابطه با شهدایی که در رابطه با کشتار 67 نبودن. من خودم زندانی بودم، حکمم اعدام بود، ولی 1 هفته قبل از اعدام شانسی فراهم شد که تونستم فرار بکنم. بعد از فرار من همسرم دستگیر شد و پسر بزرگم که 1 ساله بود. پسر بزرگم اسمش نادره، 35 سالشه و خوشبختانه از فعالین مقاومت. سال 60 که من زندان بودم یه شب خبردار شدیم که مجاهد شهید نادر دابشلیم امشب اعدام میشه. نادر دابشلیم 16 سالش بود و اولین شهید شهرمون بود. من کردم، اهل ایلامم. روز بعد بیرون پیام فرستادم به همسرم چون میدونستم حامل است که اگه بچه پسر بود اسمشو بذار نادر، که خوشبختانه پسر بود و اسمشو گذاشتیم نادر.
خواهرم که به طور مفصل در رابطش باش صحبت میکنم، از شهدای قتل عام 67 فرح اسلامی. 2 ماه بعد از شهادت فرح دخترم به دنیا اومد. به همین خاطر اسم دخترم رو گذاشتیم فرح، که خوشبختانه اونم رابطه خوبی الان با بچه‌ها داره و سعی میکنه در حد مقدورات خودش کمک بکنه. یه پسر کوچیک دارم اسمش مهریاره، که مهریار یه خانواده بودن 19 تا خواهر و برادر، که مهریار کوچکترینشون بود از 2 تا مادر و اینقدر محبوب خانواده بود که برادر بزرگش که وکیل دادگستری بود برای حل و فصل مسائل خونه با مهریار مشورت میکرد. هنگام دستگیری فرار میکنه که دشخیما تیراندازی میکنن، زخمی شد. میبرن بیمارستان، یه دکتر فیلیپینی عملش بکنه. هنوز به اتاق عمل منتقل نشده بود که دشخیما میرن بیمارستان و روی برانکارد مهریار رو آوردن و اعدام کردن. من زندان بودم. در واقع این خیلی مختصر، حیفم اومد نگم. و یکی از شهود ازش سوال شد که آیا غیر از شکنجه های جسمی شکنجه دیگه شدین؟ که من یه مورد یادم افتاد که بگم. ما کردیم، محلمون خیلی خیلی سرده. بعد از دستگیری من که همسرم و پسر کوچیکم که 1 ساله بود دستگیر شدند، حمام آب گرم نداشته که بچه ها حمام بگیرن. حدوداً 30 نفر، 30 تا خواهر توی اتاق. ولی یه روزی یه بار یه کتری بزرگ آب جوش میدن برای چایی، که 1 روز در میان این خواهرها از چایی خودشون میگذرن که با این آب جوش نادر رو حمام بکنن. یک نمونه در واقع از شکنجه های غیر جسمی بود که خواستم بهش اشاره بکنم. و اما در رابطه با اصل مطلب که امروز دوره هم جمع شدیم، قتل عام 67، خواهرم فرح همراه با 4 خواهر دیگه و 2 تا برادر با هم اعدام شدن، دقیقاً تاریخ 8 مرداد 67. و خب برام خیلی سخته از فرح شروع بکنم، چون در واقع همه این شهدا رو من میشناختم، آشنا بودیم، با هم کار میکردیم، با هم هوادار بودیم. ولی خب مجبورم از فرح شروع بکنم. فرح فعال دانش آموزی بود و مرتب تحت نظر بود. یک بار فرصتی پیش اومد، من خارج کشور بودم، که اونو بیرون بیاریم، ولی متاسفانه تلفن کنترل بود و دستگیر شد و به زیر شکنجه های طاقت فرسا برده شد. بعد از 3 سال آزاد شد. تو یه فرصتی پدرم با پسرعمم، پدرم الان در قید حیات نیست ولی پسرعمم هستش، خارج کشوره، امیدوارم روزی بتونن شهادت بدن، فرصت باشه. فرح را میبرن پیش یک دکتر متخصص که پشتشو ببینه، پشتش زخم بوده در اثر شلاق. این دکتر متخصص گویا تا حالا ندیده اینجور صحنه‌هایی رو، تعجب میکنه و سوال میکنه، میگه چی شده اینجوریست زخمش؟ من نمیفهمم، زخم عجیب غریبیه، اونم تو پشت. که بابام میگه آره این شکنجه شده. که میگه دکتر هاق گریه کرد و براش قابل باور نبود. اوایل 67 فرح دوباره دستگیر شد و بازجوی مختلفی شده بود ولی هنوز حکم بهش نداده بودن.
که به داستان قتل عام رسیدیم و دقیقاً 8 مرداد فرح با 4 تا خواهر دیگه که اینجا عکساشون هست، نسرین رجبی، جسومه حیدری، حکیمه ریزبندی، مرضیه رحمتی و فرح ما، این 5 تا خواهر همراه با 2 تا برادر، محمد نبی مروتی و نصرالله بختیاری، اینا با هم 8 مرداد اعدام شده بودند. البته اینو همون وقت به خانواده اطلاع ندادن. اون چه که ما میدونستیم، رژیم گفته بود ایلام زندانش امن نیست به هر دلیلی و اینا را میخوایم منتقل بکنیم شهر دیگه، ولی تو مسیر ماشینشون خراب شده بود و همونجا دستور بهش داده بودن که اعدامشون کنیم. که اینا را برده بودن گورستان صالح آباد، گورستان معروف ایلام، و اعدام کرده بودن. خب پدرم مرتب میرفت ملاقات، گفته بودن ملاقات ممنوعه. هفته بعد، 4 روز بعد، 2 هفته بعد گفته بودن ملاقات ممنوعه. که بالاخره در اثر فشار خانواده ها، پدرم و خانواده های دیگه، دقیقاً 4 ماه بعد 5 آذر 67 مثل بقیه شهود که گفتن به خونمون زنگ زده بودن و بابام گوشی رو برداشته بود، گفته بود فردا بیا دادستانی. که بابام رفته بود و گفته بود که بچه تو کشتیم، 10 روز دیگه بیا محل دفنش رو بهت میگیم، اجازه ندارین هیچ گونه مراسمی بگیریم. 10 روز دیگه بابام میره و میگن فلان جای قبرستون صالح آباد. دقیق یادم نیست روی یک سنگ یا روی یک چوب شماره 6 نوشتیم، اونجا دفن شدن و ماکزیموم 4 نفر با یک ماشین سواری اجازه دارین برین. که روز بعد برادر کوچیکم علیرضا، که علیرضا هم اشاره کوچولو بهش بکنم 18 سال پیش شهید شد، ولی هنوز به خانواده هیچ اطلاعی ندادن. علیرضا در واقع میشه گفت که عزیزترین خانواده‌مون بود. بابام همیشه میگفت در رابطه با فرح و اینا، میگفت برای اینا نباید گریه بکنین. بابام هم تو عمرش تقریبا کسی ندیده که گریه میکرد، ولی وقتی شهادت علیرضا را بهش میگن، گوشه ای از حیات نمیدونه که کسی میبیندش، داره گریه میکنه. خوشبختانه این صحنه رو عکسشو داریم. علیرضا و بابام و 2 نفر از فامیل میرن صالح آباد شبانه همراه با خانواده‌های دیگه و متوجه میشن که این 7 شهید رو با هم توی گودال گذاشتند، 2 تا برادر و 5 تا خواهر. خواهرم فرح اسلامی، جسومه حیدری، مرضیه رحمتی، حکیمه ریزبندی، نسرین رجبی، نصرالله بختیاری و محمد مروتی. خب 4 ماه از این اعدام گذشته بود، شناسایی آسون نبوده، ولی بالاخره پدر مادری خب بچه‌شو میشناسه، نه؟ که فرح ما بود سرش صاف نبود و اینجوری شناسایی کرده بود.
و خوشبختانه موفق شدن خانواده ها جدایی دفنشون بکنن این شهدا رو، غیر از جسومه که چند دقیقه بعد جسومه هم یه توضیح مختصری میدم. ولی بارها سنگ قبرشون تخریب شد، حتی از کاشتن یه درخت ممانعت میکردن. کسایی که با فرش شهید شدن خب من همشون رو میشناسم، ولی جسومه مورد خاصی بود که تنها دختر خانواده بود. موقع شهادت یک بچه 6 ماهه داشت که دو زندان متولد شده بود. اسمشو گذاشته بود امید و به پسرموش گفته بود به این خاطر اسمشو گذاشتم امید که امید دارم که روزی سرزمینمون آزاد و آباد میشه. و هیچ کس خبر نداره که امید الان کجاست. پدرش هم همراهش بود برای خروج از کشور جسومه و دستگیر شد و هیچ کس هم خبر نداره که پدرش چی شد. پیرمرد 80 ساله، عقب مونده ذهنی. این هم داستان جسومه و در رابطه با یکی دیگه از شهدا مرضیه رحمتی که گفته بود 3 روز به من آب ندادن و روز 4م گفتن با هر اعترافی فقط چند قطره آب بهت میدیم. و تو فرصتی که خانواده یک بار بعد دستگیری اول اومده بود بیرون، رفته بود حمام، اینا میدونستن که شکنجه شده بود، ولی به خاطر اینکه خانواده‌اش ناراحت نشه نذاشته بود که برن و بدنشو ببینن. خیلی متشکر و امیدوارم که روزی برسه که این دادخواهی به نتیجه برسه و عاملان و آمران این جنایت به پای میز محاکمه کشیده بشه. فازانا مخیدی پلیز. سلام علیکم، من فرزانه مجیدی هستم. منم مثل بقیه قربانیای این رژیم که امروز دیدید صحبت کردم باهاتون. منم یکی از قربانیای این رژیمم. خیلی برام سخته براتون تعریف کنم که چه بلایی سر ما اومد این مدت و وقتی که میخوام بگم نمیتونم، یعنی واقعا برام سخته، چون همطور که میبینید این 5 تا از خانواده من هستن. اینا فقط این 5 تا رو نکشتن، همه خانواده ما رو کشتن، چون دیگه زندگی برای ما مثل قبل نبود و همیشه فشار، افسردگی، ممنوعیت تو هر جا. اگه تو دانشگاهی تو خانواده ما کسی قبول میشد اجازه ورود نداشت، هیچ کاری نمیتونست بکنه. اگه کسی یک جایی میخواست شغل پیدا کنه نمیتونست بره و همینطور بگذاریم تا به آخر که اصلا زندگی برای کسایی دیگه که زنده هستن تو این رژیم اصلا معنا دیگه نداره. اون زندگی که سابق میتونستیم داشته باشیم اگه هممون بودیم دیگه اصلا معنی نداشت. تا اینکه خود منم از مدرسه چندین بار اخراج شدم و از اینجا که میبینید من برادرمو 16 سالش بود اعدامش کردن، سال 60 دستگیر شد. برادرم حسین واسه 16 سال دستگیرش کردن، از خونه بردنش و ما شاید بگم 7 سال به ما البته یک شماره قبری دادن، ولی اون شماره قبر نمیدونیم که حالا این شماره قبر درست بود، چون که به اصرار پدرم که میرفت همه بیمارستانا، زندانا تو تمام سراسر ایران که اسمی ازش به دست بیاره بهش آخری شماره قبر دادن، گفتن اینجا پسرت دفن شده. بعد از خونه بردم ولی خب مفقود شد در واقع. بعد از اینکه این دایی من هوشنگ محمد رحیمی که بعد از 10 سال زندان از زندان اومد بیرون، اومد و
گفتش که به ما اونجا حسینو خیلی شکنجه داده بودن و از دوستای من اونجا دیده بودنش تو زندان و گفته بود به داییای من اگه داییامو دیدید بگید که منو محارب اعلام کردن و میخوان اعدامم کنن. این برادر من و این دایی بزرگ منه که سال 60 به جرم اینکه هوادار چریک‌های فدایی خلق بود دستگیرش کردن و اینم بعد از 40 روز دستگیری از تلویزیون 9 نفر اولین سری اعدامایی که رژیم شروع کرده بود سال 60 که اعلام کردن، اینم از توی اتهام کردن که عزیز محمد رحیمی بود، اعلامش کردن که اون زمان اسمشو گفتن. بعد این هوشنگ باز 10 سال زندان بود. ایشون هم بعد از که اومد بیرون بعد از 2 سال دیگه برای معرفی خودش رفته بود که مفقود شد، دیگه ازش هیچ نشانی نبود تا اینکه یک روز بعد از چند ماه اومد 1 2 3 4 تا پاسدار اومده بودن جلوی در خونهشون به پدر بزرگم مرا اعدام کردید، اومدید پول گلوله‌شو میگیرید که اینجا همشون میترسن پا به فرار میذارن. و میرسیم به این خاله های من که همین برنامه به مناسبت سال 67 خاله های من یکی مهرانگیز سال 59 دستگیر میشه و ما اینم باز به شکل یعنی مخفیانه دستگیر میشه، ما یعنی تو خانواده نمیدونستن چه بلایی سرش اومده بود تا اینکه بعد از 1 2 ماه تماس میگیره خونه که میگه من دستگیر شدم که به اون موقع حکم 7 سال میدن ولی بعد از اینکه حکمش تموم میشه آزادش نمیکنن. بعد آزادش نمیکنن که سال 67 با بقیه زندانیایی که در سال 67 اعدام کردن اعدامش میکنن. سهیلا هم باز با خانواده که خانوادگی دستگیرشون کردن، اینا رو همه رو ریختن خونه، از پدر بزرگم و اون یکی خاله من همه رو با هم دستگیر کردن از تو خونه. بعد بردنش زندان بود تا اینکه باز با مشکلات زیادی مواجه بود، چشش عفونت کرده بود. بعد یه بار اومد مرخصی، بازم با اینکه اصلا نمیتونستن درمانش کنن باز برگشت که همون موقع سال 67 اعدامش کردن. به این میگذاریم که من مادر بزرگم تو اون هنگام که اینا رو دستگیر کرده بودن، مادر بزرگم در ضمن زندان بود. 3 سال مادر بزرگ من زندان بود و همون موقع سال 67 یک شاهداش بود که میگفت وقتی که این بچه‌ها رو تو اون روزا میبردن اعدام کنن، یک روزی ما صدای مهیبی شنیدیم از پنجره اوین. من دیدم که لباس و چادر و اینا اومد بالا، یعنی یه دود بلندی بلند شد که مثلا حالا یه بمبی ترکیده بود، چی شده بود، یه عده رو توی اتاقی بوده، حالا اینجوری به این شکل میخواستن اعدامشون کنن. این اونجوری برای ما ترسیم میکرد مادر بزرگم که اون موقع نمیدونست هنوز بچه های خودش هم جزو همون اعدامیان. حالا این هوشنگ عزیز که بعد از چندین سال یکی از دوستاش به یکی از فامیلای ما، این یه برادری داشت خیلی شبیه خودش بود ولی کوچیک بود، عزیز، که اسمش مرتضاست، الان هم هستش تو ایرانه، که دوست همین عزیز اونو دیده بود. میگفتش که من یک دوستی داشتم خیلی خیلی اینو پرستش میکردم، این مرد بزرگی بود. بعد این هر روز اینو میبینه، بعد میگه که این کی بوده این دوست تو که میگی؟ گفت اسمش عزیز بود. بعد گفت خب برادر منم اسمش عزیز بوده دیگه، اعدامش کردن. گفت آره این یه مرد بزرگی بود که رژیم خیلی اینو شکنجه کرد، به قدری که تمام ناخوناشو کشیدن، بدنشو سوزوندن، آخر بردنش اعدامش کردن. این چیز کوچیکی از این سانحه وحشتناکی بود که من تونستم برای شما اینجا بگم، ولی بدونید که وقتی یه رژیم یه خانواده ای رو اینجوری میکشه، افراد خانواده‌شو، فقط اون عده نیستن که کشته شدن
بقیه همه خانواده رو کشتن، چون که از هر چیزی من بخوام براتون بگم نمیتونم براتون ترسیم کنم، چون روزای خیلی سختی به ما گذشت. اینا هر روز به خونه ما حمله میکردن و با سنگ نامه ها رو مینداختن، به سنگ میزدن، به شام میشکوندن که میگوی شما منافقید، ما یک روز همه شما رو میکشیم. و خب این هر کسی باشه تو این شرایط نمیتونه راحت زندگی کنه، چون ما اگه مدرسه میرفتیم تو مدرسه بچه هامون رو تهدید میکردن، اذیت میکردن. یکی از این خانواده که خاله کوچک من بود اون زمان که مادر بزرگم در زندان بود، ایشون تو دانشگاه قبول شد، رشته پزشکی قبول شد، ولی چون که خانواده‌اش رو اعدام کرده بودن نذاشتن بره و گفتن که تو منافقید، همتون خانوادگی منافق هستید. و اون زمانی که همون خواهرش رو دستگیر کرده بودن، خواهرش رو خانوادگی برده بودن، همین از ترسش، چون تو خونه همسایه توی پشت بوم، اون موقع هوا گرم بود، همه تو پشت بوم میخوابیدن. بعد اون موقع اون یه مریضی خاصی گرفت، دهنش یه مریضی قارچ گرفت که اصلا نمیتونست دهنشو ببنده، ماها این مریضی ادامه داشت تا چون بچه کوچیکی بود این جریان دیده بود. خب خیلی براش سنگین بود ببینه همه خانواده‌شو براشون بردن و دیگه چیز نیست، امیدی برای زندگیشون نیست. تعریف کردم و در اینجا میخواستم از همه دستاندرکاران این جلسه خیلی تشکر کنم، چون که ما سالیان نتونستیم یه همچین شواهدی رو با کسی در میون بذاریم بگیم، چون که خیلی سنگینه گفتنش، هیچ کسی نمیتونه باور کنه. البته من یا ما که اینجا هستیم یه عده کمی هستیم، هزار نفری هستن تو ایران که قربانی این رژیمن ولی صداشون به جایی نمیرسه و بچه هاشون و عزیزاشون رو مفقود کردن، کشتن، چون که سالیانه این رژیم داره میکشه. هیچ کسی نمیدونه چجوری کشته میشن این بچه ها. انقدر آدمایی بودن که توی جسدشون پیدا شده و رژیم گفته حالا فلان افغانی اینو کشته، و حالا اینکه همه اینا جوانای پاکی بودن که هیچ گناهی نداشتن، این رژیم اینا رو کشته. و خیلی ممنونم از اینکه صحبت‌های منو گوش دادید اینجا. ممنونم ازتون. Thank you very much for telling us what you know and what you've experienced. I'm going to be probably a minute in a little summary. We've heard about underlying cases of crimes against humanity, and we've had also one of our witnesses who's raised the possibility of a crime of genocide, which is certainly something in terms of looking at crimes committed that would be considered. But crimes against humanity is there. So you have Article 6 and Article 7 of the Rome Statute. What we have is evidence from witnesses of spurious charges, no charges at all. We have the evidence there, not only what's in the reports, but evidence of those who've been released from prison sentences. We heard of one who was sentenced to 8 years and then subsequently was executed. We have those who are arrested for drug trafficking as a spurious charge, but then asked to use the word monifer, the hypocrite word, and if you use the wrong word, the death sentence is imposed. Torture, physical torture, beatings, lashing, beatings to feet, legs, causing infection, such as resulted in amputation, beatings resulting in kidney problems, resulting in
inhumane conditions, further inhumane conditions being imposed, such as no access to toilet facilities. Normal detention included, we've heard of 70 people in one small space, 87 in another small space, gulping at a window for air and taking it in turns. Torture has extended to beatings so that the prisoner is unrecognizable even to his own father. Torture used to extract confessions, so no attempt at a judicial process, simply to try and get some sort of confession to give an excuse to comply with a fatwa which had no basis within any legal process, procedure or law. The evidence as well, more direct evidence of children. So we've heard evidence of a 16-year-old and a 17-year-old who were rounded up. One survived the prison, the other was executed. We've heard of a pregnant woman who was executed. Solitary confinement, conditions were so inhumane that one of our witnesses attempted suicide. He gave a brief headline of how terrible that was. Torture of the families, again the theme of families being called to the prison and then sent away, refusal of visitation rights to people, the treatment of the families, no access to the body of their loved one, then no access to graves, or if there was an access, no confirmation as to what grave they were looking at. One of our witnesses explained how luckily he could identify the curly hair of his sister in order to carry out a burial. However, the burial resulted in the headstones constantly being smashed. Others weren't so lucky and were not able even to have a burial. And talking about lucky in complying, having some basic dignity in dealing with a relative's, a loved one's body. We've had direct evidence of planning. The visitation stopped in 1988 as the planning was underway in order to carry out the executions. We've had direct evidence from those who were in prison who could hardly believe how the prisons had been emptied so quickly, thinking it could only be that there were pardons, and then hearing via Morse code that in fact there was no pardons, that people were being hanged in twos and in more. So Rush prison, no one survived it. We've evidence of 3 prisons where 135 survived, 180 people executed in one day, and evidence of lines going to slaughter. We've heard evidence still of family members not knowing even the spurious reason upon which a loved one was put to death. We have within our evidence from our witnesses more inhumane treatment by the state, the returning of belongings with part of a rope within it, which was used to hang her son. We know of an 86-year-old mother who is still waiting for her son to return. Such is the effect of not knowing, not having closure. We've heard of hanging squads. We've heard of firing squads, and we've heard of the playing with families, the lack of information, the games, the cruel, inhumane treatment, the mental torture. We have names of those on the death commission. We have a name of a prison guard and the complicity and the knowledge of the prison guards, knowing that there was complete planning and that mass execution was what was happening next.
Amongst it all, amongst the evidence of the wooden sign, which was the only sign of the graveyard of a loved one with a number 6 on it. Amongst all of that, we have the naming of a new generation, Ahmed, the hope. And what is required? What do people want? Condemnation. Now, we all know, many of you will know, that Canada, a number of years ago now, recognised that the 1988 killings were a crime against humanity. So another step that could be taken is for parliaments, for governments around the world to recognise, as Canada had done, that this was a crime against humanity. Perpetrators on trial, answers, including answers that could be gained through proper investigation and a commission. And out of it all, the message perhaps that we can take is the message of the cry to let history be positive. This history is tragic, but turn it into something positive by using it to prevent a repeat of that massacre today. And that is the precipice, perhaps, where we are as an international community, where we're standing looking at Iran, that there's a real danger that this could be again repeated. And so the cry is, let's use the bravery of all our witnesses and let's use the inhumanity that they have spoken of and try and turn a corner rather than continue in the same cycle of history repeating itself. Please join me in thanking our very brave witnesses and expressing perhaps also your condolences in seeing them all after. It took a huge amount of emotional courage today, and we salute them all. We now have a break for 10-15 minutes, please. We're having no break. We're going straight into the next panel. Thank you. Thank you. Come forward today. We have heard so much about the wicked behavior of the authorities in Iran in July, August 1988. But you know what we haven't heard? The one thing we haven't heard is a defense. Perhaps we should have asked, I'm not sure that he would have been allowed to come, Mr. Musavi, the hero of the Green Revolution, in 2009, who is Prime Minister of Iran at the time, defended the killings. On Austrian television, this is what he said. They had to die because they had plans to perpetrate killings and massacres. We had to crush the conspiracy. So there we have another view. There we have to look at the defense of these horrific actions. Rafsanjani, his defense was, oh, we didn't kill more than 1,000. That is hardly a defense when we know that many thousands were in fact killed. But it was Musavi who first put up the idea that this was somehow a just reaction to the Mersad operation
shining light. Those of you who know the story will know that 7,000 mujahideen were propelled by Saddam Hussein into the territory of Iran. They were, after 2 days of successful fighting, they were defeated. The Khomeini said to the public that signing the armistice was like drinking poison, and it was the most brutal reprisal that in some ways and on some accounts explains why he authorized the deaths of so many innocent prisoners. People who were innocent because they never lifted a finger against the regime. Many of them had been arrested in 1981 for selling newspapers, and they were simply destroyed, partly as a result of hatred. So Musavi was wrong in suggesting that there was any link between the prisoners in jail and the Mossad operation, and partly because there had been quite a lot of planning. We'd heard evidence of the color coding on prisoners' files, red if you're against the regime and will one day be killed. So when we look at this case as a whole, we must demand an explanation and understand why the explanation is wrong. Wrong in law and false in fact. If you look at the explanations that are coming out since 2016, when various mouthpieces of the regime have tried to defend it, they say, oh, the prisoners had radios. They were listening to Rajavi's radio station. I could quite believe, because I've never known a prisoner of war camp where prisoners didn't get hold of radios, that listening to broadcasts by your friends would be something that you would do. But there was never any evidence of any connection between Saddam's forces, between the Rajavi forces, and between the prisoners. The prisoners, no doubt, were hoping for the success of Operation Eternal Light, but there was no basis for thinking that they were in cahoots, they were in communication with the army of Rajavi. So that attempt by the regime to give some spurious legality to the killings must be rejected out of hand. But that is, in the event, is the way that as this story is exposed, the regime is forced to defend it. And it's not a defense in law, because from time immemorial, hundreds of years ago, prisoners have been given special protection in law because they are specially vulnerable. They are at the whim of their conquerors, and they are given rights, the right of quarter. In the 15th and 16th century, medieval armies protected prisoners and thought it wrong to attack their own prisoners. So there is a special quality about the prisoner, a special vulnerability. Now, what happened, I think we can summarize the evidence as I summarized it in a report from the Boromon, which I did after interviewing some 40 prisoners
we can summarize what happened in this way. Late in July 1988, as the war with Iraq was ending in a truculent truce, prisons in Iran crammed with government opponents suddenly went into lockdown. All family visits were cancelled, television and radio switched off, and newspapers discontinued. Prisoners were kept in their cells, disallowed exercise or trips to the infirmary. The only permitted visitation was from a delegation, turbaned and bearded, which came in government BMWs to outlying jails, a religious judge, a public prosecutor, and an intelligence chief. Before them were paraded, briefly and individually, almost every prisoner, and there were thousands of them, who had been jailed for adherence to the Mujahideen. The delegation had but one question for these young men and women, most of them detained since 1981 merely for taking part in secret protests or possession of political reading material. And although they didn't know it, on their answer, their lives would depend. Those who by that answer evinced any continuing affiliation with the Mujahideen were blindfolded and ordered to join a conga line that led straight to the gallows. They were hung from cranes, 4 at a time, or in groups of 6, from ropes hanging from the front of the stage in an assembly hall. Some were taken to army barracks at night, directed to make their wills, and then shot by firing squad. Their bodies were doused with disinfectant, parked in refrigerated trucks, and buried by night in mass graves. Months later, their families, desperate for information about children or partners, would be handed a plastic bag with their few possessions. They would be refused any information about the location of the graves and ordered never to mourn them in public. By mid-August 1988, thousands of prisoners had been killed in this manner by the state, without trial, without appeal, and utterly without mercy. After a fortnight's break, arranged by Museveni, a new wave of killings came in. They were the communists, they were the Marxists, they were the atheists. And here we have a slightly different, we have a slight trial, no defense of course, and a different treatment for women. Women apostates were beaten 5 times a day until they recanted or died of torture, and men were given a slightly, an opportunity to say that their parents were not practicing and they weren't practicing, and so they might avoid death in favor of torture. But this is where genocide comes in, because genocide is killing part of a group on religious or racial reasons, and religious reasons include apostasy. So there is no doubt about the enormity of what happened. There really isn't. There is no doubt that the defense that has been put up at various times by the state, that they were fifth columnists, that they were in touch with Rajavi, that they were planning operations to kill, this defense has no merit because there is no evidence of it. There is no evidence of any two-way communication between the prisoners. And there is, in fact, no defense in law to arbitrary execution. Even if you have evidence, you have to produce it. There has to be some form of trial in which the defendant has a defender, and that, of course, was never given. So the defences don't stack up. Where is this monstrosity in the history of modern evil? Well, you have to think hard to find anything to rival it.
I think that there are three great monstrosities in the last 70 years. The first came at the end of the Second World War in the Pacific, when the Japanese death-marched Americans and British and Australians. Several thousand of them were marched to death. That was punished at the Tokyo trial. Those who ordered the death march were ordered to be executed. The next, second great atrocity was Srebrenica, when 7,000 men and boys were taken out by the Bosnian Serb troops. Orthodox priests blessed them, and then they killed 7,000 and buried them in mass graves outside Srebrenica. Well, Karadzic, who was the general in charge, and his lesser generals have all been sentenced to life imprisonment. Not those two cases, not as serious as the case we've been considering today. Where is the perpetrator? Fortunately, he's dead. He was dying of cancer at the time Khomeini gave the order. He had his own death sentence well imposed on him. That didn't stop him giving the order. But he gave it to his president, who is now the supreme leader, a man who went on in blood to authorize the killing of 160 people outside Iran, and then went on in 2009 to order the killings in the Green Movement. So the supreme leader himself should be the first defendant in any trial. Where is poor Mahmoudi, the intelligence chief, who always insisted on death? He, as you've heard, was the justice minister until a few months ago and is now an advisor to the judges. Where are so many of the other senior people? Most of them are still alive. Most of them occupy high judicial or executive posts. Prime Minister Mousavi, as I've said, is not one of them. But he's still alive and still, I think, needs to account for his part in at least trying to excuse these killings back in 1988. But what of the United Nations? I've been very critical of Mr. Pohl because I thought his response was cowardly and pathetic. He was told, as was Amnesty International, in August about the killings, and he reported about 800 of them to the UN. But thereafter, he did not pressure Iran. He allowed himself to be fobbed off with a stupid controversy over whether Sharia law entitled or overrode international human rights law. And then, when the Iranians were pretty confident that he was naive and pathetic, they let him in. And they took him to Evin prison. And they met him with a band, just as the Nazis at Auschwitz had met visitors with bands. And they paraded women in front of him, who they said were prisoners, but one suspects were actors, who said how wonderful the food was at Evin prison. And Montazeri had asked to meet him. Did he ask to meet Montazeri? Of course not. Did he ask to meet the families? Of course not. He was a naive Salvadorian diplomat who really did not do his job. And the UN's failure to hold Iran responsible is partly for that reason. Of course, there was a great deal of
weight being put on the truce between this long-running war between Saddam's Iraq and Khomeini's Iran, going for 7 years with the Iraqis using chemical weapons. People were very pleased that it had ended. No one wanted to upset Iran. Blind eyes were turned to the increasing reports of thousands of young men and women being killed arbitrarily. And so Iran got away with it, and still gets away with it. I was noticing the report of the latest Professor Pohl, the special rapporteur, who, having said between July and August thousands of political prisoners were reportedly executed, not reportedly, they were executed, and then notes the Montazeri tapes and says, over the years a high number of reports have been issued about the 1988 massacres. If the number of persons disappeared can be disputed, overwhelming evidence shows that thousands of persons were summarily killed. Recently, these killings have been acknowledged. Families of the victims have a right to know the truth. So you notice how the language slips. First, thousands of people were summarily killed. But the only thing we're concerned about is so that the victims know the truth about their children's killings. And that's not quite the same thing. They have a right to a remedy. The special rapporteur, therefore, calls on the government to ensure a thorough and independent investigation. That is laughable. This government of Iran has been called on for 30 years to set up commissions of inquiry, and it will not do so. It is laughable, pathetic for a special rapporteur to end up by saying, oh well, set up a commission of inquiry to tell relatives where their children are buried. That is no solution at all. The only thing, and of course, short of invading Iran, which the UN is not going to do, there is no immediate likelihood of a criminal trial. However, there was an opportunity when the people who acted with this barbarity were en route to get a nuclear weapon. That was when the world did say stop, when the Obama administration in Europe said, no, we've got to stop these barbarians because they're capable of such barbarity. If they've got a nuclear weapon, we'll all be at risk. So extraordinary agreement was made, but it never at any point did the West seek to put in a clause requiring any kind of remedy or recompense for the killings of 1988. What we can expect, what we can ask, and what we can legitimately ask is the Human Rights Council and to set up an inquiry. There is now a vast amount of evidence, an authoritative inquiry by 3 independent figures, one much like the inquiry into the Sri Lankan mass murder, which was a very good inquiry and did expose those who were guilty of it. So a Human Rights Council inquiry now that is very urgent because people are old, people are dying, witnesses, and there aren't many in relation to the first wave because most of the mujahideen were killed, a lot more in relation to the second, but they are getting old, memory is fading. There are
it's essential that this inquiry be undertaken. Now, once it is, there is a further development in human rights law, which is rather interesting because it is compatible with the new desire for countries to have their own sovereignty and not to be overruled by international law. It's called a Magnitsky Act, and the name relates to a lawyer who was killed in Russia after exposing criminality on the part of the state. And the people who were responsible for his death were policemen, prosecutors, and judges. Judges who refused to give him bail when he was dying, judges, prison officials who refused to stop the torture. These kind of train drivers to Auschwitz were listed, and the Obama administration was the first to set up a global Magnitsky law in which individuals who are responsible for human rights atrocities are listed, are not allowed to not only to enter the country, but to have money in banks, to have relatives treated in hospitals, to have children educated. In fact, they are frozen out of any opportunity to use the money they've acquired from their breaches of human rights or the status. And this is now, it was adopted by the American Congress in 2012. There's a much better Canadian Magnitsky statute. Estonia, a number of European countries have accepted the principle that they should name and shame individuals who are responsible for human rights abuse and allow them and their families, because often human rights abuses are committed by people who want to make money or power for their family, but they will be cast out of the civilized world, will not even be allowed to accompany their state delegations. So that, for the time being, must be the way forward. Firstly, an urgent authoritative inquiry conducted under the auspices of the Human Rights Council, if not the Security Council, because this is the UN's shame. This is the most shameful thing that the UN has done by ignoring this mass atrocity. And secondly, by encouraging countries, once the individuals are authoritatively identified, and we can authoritatively identify quite a few of them now, should be put on Magnitsky lists by those countries that are developing that way of condemning human rights abuse. Thank you. Excellent. Well, ladies and gentlemen, thank you very much to the organizers to have invited me to this conference concerning the civil society hearing into the 1988 massacre. I would like to start my presentation by saying that behind the lawyer, behind the jurist, there is a man. And it's difficult to remain, as we were presented, Sir Geoffrey and I, as adjudicators, as neutral and impartial adjudicators, after having heard the testimonies, the moving testimonies this morning and this afternoon. However,
I'll try to do the job. And in fact, I would like to say that if I start my presentation in English, I'll go on in French, not only because I want to be impartial and neutral, and as Sir Geoffrey spoke in English, so I'm going, of course, to speak in French, and also because of my personal linguistic fight against British linguistic imperialism. So that's the reason why I'll go on by speaking in French. I hope that my non-French speaking people will condone me. Voilà, alors je vais demander, voilà, merci, mais vous voyez, ce sera facile parce que finalement, je vais suivre assez fidèlement le plan que vous voyez sur l'écran, qui lui est rédigé en anglais. Alors, il y aura deux parties à cette présentation. Une première partie qui concerne la qualification juridique des faits que l'on peut attribuer au gouvernement iranien. Et j'ai écrit « and some of its members ». Supprimer « some of its members », tout court. Je vais y revenir dans quelques instants, je vais expliquer pourquoi. Et puis, il y aura une deuxième partie consacrée alors à la responsabilité propre des Nations Unies et de leurs organes. Alors je commence avec la qualification des faits qui ont été énoncés ici, qui sont effroyables à écouter. Les témoignages sont quelque chose qui ne peuvent laisser personne indifférent, hein, même s'il essaie de se cacher derrière la couverture froide et un peu mesquine, je dirais, un peu technique du droit. Ce sont ces meurtres qui ont été commis en 1988, ces disparitions forcées, ces faits de torture, non seulement physiques, mais aussi morales. On l'a bien entendu à travers les témoignages qui ont été prononcés cet après-midi. Et comme le disait, je crois, c'était Eric Sottas qui disait on a torturé non pas pour faire parler, mais pour faire taire. Et c'est au fond une forme de terrorisme. Parce que si tous ces faits sont effectivement constitutifs de crimes contre l'humanité, et là nous pouvons citer sans difficulté bien sûr l'article 7 du statut de la Cour pénale internationale qui définit parfaitement le crime contre l'humanité, c'est pas seulement des crimes contre l'humanité, c'est aussi du terrorisme, c'est aussi des crimes de torture. Vous avez ce qu'on appelle en français un concours idéal d'infraction qui est commise et qui veut donc dire que les auteurs, les responsables de ces crimes, s'ils doivent un jour, et c'est mon plus grand espoir, s'ils doivent un jour être jugés pour ces faits, devront répondre non seulement de crimes contre l'humanité, mais aussi du crime de torture et aussi du crime de terrorisme, ce qui ne pourrait qu'alourdir leur peine. Et tout cela a été très bien mis en évidence par les exposants, j'ai envie de les appeler les exposants techniques de ce matin et de cet après-midi, hein, non seulement notre procureur ou conseil pour les victimes, Kirsty Brimelow, mais aussi maître Juan Garcés, hein, Eric Sottas, je viens déjà de le citer, Jean Ziegler, Tahar Boumedra, bien sûr, et last but not least, Sir Geoffrey, même s'il n'était pas conseil, mais qu'il est, comme moi, arbitre, où j'ai beaucoup apprécié en particulier, j'ai parlé de crimes contre l'humanité, de torture, c'est un crime, convention de 1984, de terrorisme, mais aussi de génocide. Parce qu'il a raison, Sir Geoffrey. Hein, voilà, je suis occupé à le piller. L'apostasie, le fait que les gens aient été tués pour apostasie, c'est pour un fait religieux, c'est pour des convictions, entre guillemets, religieuses. Et donc, ça répond parfaitement à la définition de la Convention de 1948. Merci beaucoup, chers collègues, parce que moi, je n'y avais pas pensé. Hein, c'est lui qui m'y a fait penser. Et donc, c'est vraiment tout à fait vrai. Alors, on en sourit ici, mais c'est derrière ce sourire, hein, vous savez, le rire, c'est souvent quelque chose pour cacher des larmes.
parce que c'est effroyable, et ce qu'on a entendu aujourd'hui, même si ce sont des choses connues, une chose est de savoir, autre chose est d'entendre les témoignages qui nous ont été apportés aujourd'hui. La preuve, et là aussi c'est Kirsty Brimelow qui a très brillamment, je dirais, réuni ces éléments de preuve à travers l'audition de tous ces témoignages, mais il n'y a aucune difficulté, bien sûr, il y a une unanimité des témoignages, des témoins, et de plus, les faits en cause sont d'ailleurs des faits dits de notoriété publique. Et vous savez, la notoriété publique est un élément de preuve. C'était très bien dit par le tribunal spécial pour le Rwanda, dans toute une série d'affaires, où le tribunal a dit que le procureur n'avait pas besoin de prouver qu'il y avait eu entre avril et juillet 1994 un génocide, parce que c'était de notoriété publique. Il y a toute une série d'affaires, l'affaire Semanzani, Degeka, Karemera, etc. C'est en outre non seulement des crimes qui ne sont pas situés dans le temps, qui ne s'arrêtent pas seulement en 1988, qui avaient déjà commencé avant cela, et qui continuent jusqu'aux aujourd'hui. Ce qui si bien que l'on peut parler aujourd'hui d'un crime continu, d'une infraction continue, qui par conséquent exclut absolument toute forme d'appel, d'invocation d'une quelconque prescription, indépendamment du fait que les crimes contre l'humanité sont imprescriptibles, article 29 du statut de la Cour pénale internationale, qui, même si l'Iran n'est pas partie de ce statut, le droit matériel de cette Cour est l'expression du droit international coutumier. Il n'y a donc aucun problème pour invoquer des dispositions du statut de la Cour pénale internationale contre l'Iran. Eh bien, même à supposer qu'on veuille invoquer une quelconque prescription, elle ne pourrait pas jouer parce que les faits en cause sont des infractions continues. Responsabilité criminelle, disais-je, responsabilité criminelle pour ces crimes, non seulement des décideurs, des autorités gouvernementales en particulier, et alors ici je me réfère, est-ce qu'on peut un petit peu lever l'écran? Non, un peu avant, il faut lever. Voilà, si vous pouvez poursuivre, glisser légèrement. Tout à l'heure, Juan Garcés très justement parlait de la réunion de 1935 où certains disaient à Hitler, quand même, éliminer des gens, ça va être comme les crimes commis contre les Arméniens, et Hitler avait répondu, les massacres en Arménie, qui s'en souvient? Eh bien, il faut savoir quand même qu'en 1915, dans la déclaration tripartite qui avait été faite par la France, la Russie et le Royaume-Uni, ils avaient dit, les gouvernements de ces trois États avaient dit que les massacres commis en Arménie étaient des crimes contre l'humanité. C'est une des premières fois que l'expression est utilisée, donc bien avant Nuremberg, crimes contre l'humanité. Et surtout, les trois gouvernements avaient dit qu'ils tenaient tous les membres du gouvernement ottoman, je dis bien tous les membres du gouvernement ottoman, pour responsables de ces crimes, et que tous devraient en répondre. Et ça correspond aujourd'hui à une qualification pénale que l'on connaît bien grâce à la jurisprudence du tribunal pour l'ex-Yougoslavie, en particulier le jugement Tadić de 1999, c'est l'entreprise, la notion d'entreprise criminelle commune, Joint Criminal Enterprise, qui avait été ressorti, je dirais, des cendres, qui était déjà en filigrane du jugement de Nuremberg, qui ne l'a pas dit aussi explicitement. Mais on peut retrouver ça, sinon dans le jugement de Nuremberg, aussi dans la loi numéro 10 du Conseil de contrôle allié, prise en 1945, pour juger les criminels nazis, et tous ceux qui avaient fait partie d'ailleurs du parti nazi, et qui par conséquent encouraient une part de responsabilité pénale dans les faits reprochés aux membres du parti nazi, dès lors qu'ils avaient une part
de participation, une forme de participation dans ces crimes. Autrement dit, je pense qu'on peut dire qu'en effet que ce n'est pas some of the members of the Iranian government which could be held responsible for these crimes. Je pense que tous les membres du gouvernement iranien qui étaient au pouvoir au moment où ces crimes ont été commis et qui le sont toujours aujourd'hui, eh bien, tous doivent en répondre. Alors, ce n'est pas seulement les décideurs qui doivent en répondre, mais aussi les exécutants. Je n'admets pas qu'on puisse dire qu'il y a des gros et des petits poissons. Les exécutants sont aussi responsables que les décideurs. Alors, c'est une opinion qui m'est très personnelle. Je sais que pour des raisons de facilité, les juridictions pénales internationales ont limité les procès aux gros poissons, mais c'est surtout pour des questions pratiques. Mais en réalité, ce qu'on appelle les petits poissons doivent répondre autant que les gros poissons des crimes qu'ils ont commis, sauf cas extrêmes et d'ailleurs assez rares de contraintes irrésistibles. Mais en général, quand on accepte d'exécuter des gens, eh bien on est aussi responsable que ceux qui l'ont décidé, alors que ces gens sont totalement innocents. Et ceci entraîne une obligation pour les États, pour tous les États, d'exercer la compétence universelle. À partir de la seule condition, dans l'exercice de la compétence universelle, la seule condition, et qui n'a pas été démentie dans le malheureux arrêt Yerodia par la Cour internationale de justice en 2002, le 14 février 2002, je m'en souviendrai toujours, c'est le plus grand échec professionnel de ma carrière, puisque je défendais la Belgique. Je n'ai pas réussi à persuader la Cour internationale de justice que l'immunité de juridiction pénale d'un ministre des Affaires étrangères étranger n'était pas un obstacle aux poursuites. C'était comme le massacre de la Saint-Valentin, 14 février, le massacre de la Saint-Valentin, d'un film que vous avez peut-être vu, Some Like It Hot. Mais voilà, là, ici, c'est le principe de l'immunité qui a échoué, de l'immunité de personnes présumées responsables de crimes de guerre ou de crimes contre l'humanité. Mais en l'occurrence, le principe de l'exercice de la compétence universelle n'a pas été démenti par la Cour. Ça n'a pas été démenti du tout. Et ça a d'ailleurs été reconnu textuellement dans l'affaire, dans le jugement Issel après, auquel M. Boumedra faisait allusion tout à l'heure, mais là sur une base plus limitée de la Convention et l'application de la Convention de 1984 contre la torture. Mais indépendamment de cela, vous avez des textes, je ne vais pas vous les lire, qui se trouvent ici sur l'écran, et qui vous montrent qu'il y a bel et bien une obligation pour tous les États de poursuivre le coupable présumé d'un crime contre l'humanité dès lors qu'il se trouve sur le territoire d'un État. C'est la seule présence de cette personne sur le territoire qui justifie des poursuites contre cette personne. Et vous trouvez ça dans cette résolution de l'Assemblée générale des Nations unies ou bien également dans le préambule du statut de la Cour pénale internationale. Et le manque de poursuites contre les auteurs de ces crimes ou contre les personnes qui sont responsables de ces crimes, eh bien, c'est une violation de l'obligation de lutter contre l'impunité. Et c'est une responsabilité non seulement pénale des individus, mais aussi une responsabilité internationale classique des États, et notamment de l'État iranien, qui a agi à travers ses propres agents, qui doit par conséquent répondre et assurer une réparation complète aux victimes de ces crimes. Ce qui m'amène alors au deuxième point, ce sont les devoirs des Nations Unies envers les crimes commis en Iran. Alors, j'ai cité ici, voyez-vous, le mandat, notamment du bureau du Haut Commissaire aux droits de l'homme des Nations Unies, pour voir si on peut trouver la source d'une obligation à charge du Haut Commissaire aux droits de l'homme
d'enquêter pour ces crimes, d'enquêter sur ces crimes. Eh bien, quand on lit, voyez-vous, ce texte, où un rapport fait par le haut commissaire, on voit qu'il y a des éléments qui permettent de soutenir qu'il y a bel et bien une obligation d'enquêter à ce sujet. Et c'est une obligation que l'on peut d'ailleurs soutenir tout bêtement, je dirais, en recourant à la charte elle-même, à la charte des Nations Unies. La charte des Nations Unies qui dit notamment en 1945 que nous, les peuples des Nations Unies, déterminés à réaffirmer notre foi dans les droits humains, dans la dignité et la valeur de la personne humaine, et qui dit que parmi les buts des Nations Unies, il y a notamment celle d'achever de la coopération internationale en résolvant les problèmes internationaux d'ordre économique, social, culturel et humanitaire, et de promouvoir et encourager le respect des droits de l'homme. C'est donc un mandat de l'organisation, et par conséquent de tous les organes subsidiaires principaux, les organes principaux et des organes subsidiaires. Le haut commissaire aux droits de l'homme est un organe subsidiaire à cet égard d'un des organes principaux des Nations Unies. Alors on pourra dire que mais finalement les Nations Unies n'ont pas véritablement essayé d'échapper à leurs obligations parce que il y a des résolutions qui depuis les années 80 déjà condamnent systématiquement et chaque année l'Iran pour ses violations des droits humains. Et vous avez là les exemples de textes où, non c'est un peu plus loin, hein, les exemples de textes où très systématiquement on condamne l'Iran pour ses violations graves des droits humains, le recours à la torture, les exécutions extrajudiciaires. Alors ce qui est assez curieux d'ailleurs et assez étrange, en 1985 déjà, c'est je crois la première fois que l'Iran est spécifiquement condamné, eh bien cette condamnation est prise non pas à une écrasante majorité, mais une majorité de 53 voix contre 30 avec 45 abstentions. Et en 2017, l'année dernière, le même type de résolution était adopté par 83 voix, de nouveau contre 30 votes négatifs et 68 abstentions. Les États qui s'abstiennent, ce sont souvent des États du tiers-monde, mais ce sont aussi des États qui ne sont pas réputés comme étant des modèles de respect des droits humains. Alors vous avez quelques exemples que j'ai cités ici, hein, l'Afghanistan, le Bélarus, le Burundi, la Chine, la Corée du Nord, l'Inde, l'Indonésie, l'Irak, le Kazakhstan, le Pakistan, la Russie, etc. Et vous avez le proverbe qui dit « qui se ressemble, s'assemble ». Alors les soutiens de l'Iran dans ce type de résolution sont évidemment des États qui ne sont pas non plus, je dirais, des modèles, je répète, des modèles de respect des droits de l'homme. Ils ont beau argumenter de dire que ce type de résolution qui condamne un pays, qui condamne un État, est une forme de sélectivité, une forme de double standard. Il n'en demeure pas moins que ceux qui soutiennent, qui sont opposés à ce type de résolution ne sont pas, de ce point de vue-là, des modèles. Et par conséquent, comme le dit une autre maxime, hein, les loups ne se mangent pas entre eux. Alors, on nous a demandé de faire des recommandations. Eh bien, la recommandation, ce serait sans doute l'établissement d'une juridiction pénale internationale, comme on l'a fait pour la Yougoslavie en 1993, comme on l'a fait pour le Rwanda en 1994, comme on l'a fait ensuite pour le tribunal spécial pour la Sierra Leone dans les années 2000, comme on l'a fait également pour le Liban, pour le terrorisme, comme on l'a fait pour l'affaire Hissène Habré d'ailleurs, avec les chambres africaines extraordinaires au sein des juridictions sénégalaises, comme on l'a fait pour le Cambodge, avec les chambres extraordinaires au sein des tribunaux cambodgiens.
eh bien, ce serait la moindre des choses que de faire soit une juridiction pénale tout à fait internationale, soit une juridiction pénale internationale hybride, comme le cas des chambres sénégalaises ou des chambres cambodgiennes. Et alors, ce que l'on pourrait également faire, c'est, après tout, pour vérifier s'il y a quand même bien une responsabilité d'une organisation comme les Nations Unies, et tout à l'heure, Sir Geoffrey parlait de Srebrenica, et c'est vrai qu'il y a une responsabilité, certainement, à Srebrenica de ne pas être intervenu. Vous savez que non seulement la FORPRONU, à l'époque, mais l'OTAN était averti en temps réel de ce qui se passait à Srebrenica. C'est un témoignage que j'ai appris tout récemment dans un livre écrit par un ancien officier français de la FORPRONU qui, je crois que c'est le 15 ou 16 juillet 1995, au moment même du massacre, il voit sur un écran comme celui-là des photos où l'on voit les Serbes occupés à tuer les musulmans à Srebrenica. Et l'OTAN était averti de cela. Et l'OTAN n'a rien fait. Il y avait évidemment le précédent déjà de l'incroyable passivité des Nations Unies en 1994 à propos du Rwanda. Encore une pierre noire dans le jardin de cette organisation internationale. Eh bien, ce qu'on pourrait peut-être faire ici, ce que j'ose peut-être recommander à nos amis iraniens, ce serait de faire jouer leurs appuis politiques pour qu'une question soit posée à la Cour internationale de justice, pour qu'un avis consultatif soit demandé à la Cour internationale de justice sur la base de l'article 96 de la Charte des Nations Unies, à savoir est-ce que l'Organisation des Nations Unies peut voir sa responsabilité internationale engagée pour son silence, pour sa passivité devant des faits qui appellent une réaction et qui malheureusement ne provoquent absolument rien du tout. Sinon, quand même, il y a ces résolutions condamnatoires que je viens de citer de 1985 à 2017. Chaque année, l'Iran est condamné, mais ça ne va pas plus loin. Est-ce qu'il ne faudrait pas que les Nations Unies en fassent davantage? Je sais bien que l'Iran n'est pas le seul pays où ça pourrait se faire. Mais tout récemment, dans le cas de la Syrie, par exemple, dans le cas de la Syrie, on a créé une commission internationale, l'Assemblée générale a créé une commission internationale d'enquête. Eh bien, la même chose pourrait certainement être faite pour l'Iran. Et je crois que si la responsabilité des Nations Unies, si on veut engager cette responsabilité, je crois que ça pourrait être l'occasion, ou jamais, de demander un avis consultatif à la Cour internationale de justice sur cette question. Je vous remercie. Merci beaucoup, professeur. Ladies and gentlemen, I would like to thank our referees for the brilliant advice given to this forum. And I would like to take this opportunity to ask the members of the staff of the High Commissioner present here in this room to take the message, which has been very clear and loud. We would like it to be heard. But while I'm saying this, I would like you to be informed that the proceedings of today's hearing will be published and will be submitted to the Office of the High Commissioner. And we also will present it to the Special Rapporteur on the situation of human rights in Iran, Ms. Jahangir. So I sincerely hope that the message will pass clearly, and I have to
end this meeting now by thanking very much those witnesses who came a long way to present their testimonies in front of you. I would like to thank very much the experts and the two referees, or les arbitres comme on les a appelés. Thank you very much indeed. Thank you to the interpreters who've been facilitating this meeting. Thank you also to all of you who have been very patient the whole day, non-stop, to listen, to follow carefully, and also to react emotionally with what you have heard, and certainly it's been very painful. The message now is made, and we thank you very much, and we wish you very good return to your destinations. Thank you.